Dawqcawq puq ma. Iqnan ngaq ha yawqghaq navluf nawq-euq dawq laer dawqcar deuq bymr tiqkawv laer sharlar-eu ma. Nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq garma yawshaef pyeuf mae. Nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq garma yawshaef pyeuf mae. Shaqzanq guvgar jaqlaer laer maqbaw lar-awr, zanrcuini ghae-eu lafkhoer ngar shaqluf ngae. Nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq garma yawshaef pyeuf mae. Shaqzanq guvgar jaqlaer laer maqbaw lar-awr, zanrcuini ghae-eu lafkhoer ngar shaqluf ngae. Nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq garma yawshaef pyeuf mae. Navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Iqnan khawfni tiqnan saqlor dawrtawv arjeq yaerbyov guf nae maeqtaq-euq ardawq bae sanqbof arlawq. Aqyawf deuq aqyawf-aer tiqkawv lof-aer narhaq geuflar kar-eu. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Shawqpaw laqkhaq caer-awq. Aqlawq heugar jawr deuq maqaer, irkanr paw jawr nae hawluf deuq maqaer, dehae iqnan-aq ardanqbae sanqbof deuvma 50, aqlawq Yaqkov hawr-eu Yorsaev daefpoeq-awr shir-euq garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf kar-eu. Aqlawq บทเรียนห้าประการจากการสิ้นชีวิตของยาโคบและโยเซฟ Aqdir aernar, Yaqkov-aq dzeurlaf-eu ngaepov nae shir mae arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 49-anr nae aerlawr khawfni-aq, heugar Yaqkov-euq zaqdeuq nae Yaqkov-anr bafpanq naeq-eu tsawrngoer ngoer naeq-eu garkawv-anr tafler-awr nae anr-a arlawq. Nar, Yorsaev arsaq saqlar-eu nae, Yorsaev aqyawf-euq daefzir khawf shir-euq mae arlawq. Teumirnae tiqkawv lof-aer khoerjeq de heu ardanqbae sanqbof deuvma 50 lawr arlawq, jir-eu gar dur nga. Aerkhawf jir-eu gar dur nga laer-aq ngar aqkar jawr-anr narkhan paw arcuiv par ghof-ir la de. Deuvma 5, deuvma 6, deuvma 7, deuvma 8, deuvma 9 hawr-eu deuvma 10 laer, khoergar ngar Noraq-euq garkawv-anr tafler-awr nae deuvma 5-anr nae 6-anr nae 9-anr keuvni dzawgeuf-eu jeq yurdov ma. Aerkhawfni, deuvma yawqdeuv yawq, aqyawf deuv aqyawf-aer dzawgeuf-eu jeq bidov lar, aqyawf deuv aqyawf-aer yawqdawq navluf gui-euq mirnae, khoer hmq-anr jir nuikhanr maqshir nya arlawq. Aqdeuvzaq aqyawf deuv aqyawf-aer maqya gui-euq gar. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawqhaq de, sanqbof bofzaq tiq bof-anr nae maqya byov ya. Mqmir nanrma bala byov-ir khawfni, yaerbof yaerdawq, yaerbof bofzaq tiq bof-anr nae maqya byov ya laer aertaq arlawq. Teumirnae Miqyaer-euq dawq-anr taqhuiq-awr nae, parya ghof-ir ma laer tiqkawv lof-aer kurcawq-eu jeq pyeuf ma arlawq. Iqnan ya dzawgeuf-eu garkawv aqjeq laer-a laer, Yaqkov hawr-eu Yorsaev daefpoeq-awr shir-euq การสิ้นชีวิตของยาโคบและโยเซฟ arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 50-anr nae arlawq, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae tiqkawv lof-aer cawq ma. Jaceuq deuvma 92 deuvzaq 13 lafkhoer uqshoe ardanqbae ngae aer-euq lof-aer tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า Teumirnae, yawqha-euq daefzir, yawqha paeqzaq-eu daefzir, yawqha-euq zaqmiqzaqyo-euq daefzir, Miqyaer-euq nymr lafkhoer kataq de. Jawrnan ngae nan-aq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu arnan mae laer, Miqyaer-euq dawq povtser-eu gharduq aqjeq mirnae aernar, Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 aer-eu, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี De teumirnae, Miqyaer-euq dawq povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a laer Miqyaer sarjax dzaqtaq-euq mae. Arlawq, Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 17 aer-eu, Ngar yawdaef daef-awr nawq-euq dawq-anr cantae nyani, nawq-euq kuirlaf zaqkhav-anr guiqlanq bikeuv naeqlaf-awq. ขอทรงดีต่อผู้รับใช้ของพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะมีชีวิตอยู่ และจะปฏิบัติตามพระวจนะของพระองค์ Guiqlanq shardawq pyeuf nga arlawq. Zawr muiq guiqlanq shardawq de. Miqyaer-or, ngar nawq-euq dawq-anr bi narhaq geuf nya naeqlaf, bi cantae nya naeqlaf laer, ngaq-euq aqkuir yawqpaw yawqciq pyawr ghae nar, Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 59 aer-eu, Ngar ngaq-euq garma deuq-eu garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ก็หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ Teumirnae, Miqyaer-euq dawq jav-eu paw ciqpyawr khof laf de. Kharnoeq kharlov lof-aer taqpyaeq juq. Shiqshaq jir kharnoeq kharlov lof-aer taqpyaeq juq. De khoerjeq maqsiq tiqghaq navnav, ngar Miqyaer-euq dawq maqnarhaq mawf nya. Maqnarhaq mawf gar narhaq narhaq-aer yajawr nar, nuima maqkeuv nar, Miqyaer nuima maqtsaq-eu paq lawr. Teumirnae maqnarhaq laer aer-eu tov lof noeq-eu tsaq mae laq? Maqtsaq de. Haeq teumae tov lof noeq nar, yawqha nuima-anr maqghaqler-eu, yawqha-euq shiqshaq jir-anr maqghaqler-eu, naef saqdaq-eu murjur-anr maqghaqler-eu, naef saqdaq-anr yaghaqler-a, naef saqdaq murjur jurlar gar guiqlanq maqshar mawf khawf shar ma laer noeqtsaev-awr nae, maqjaceuq mawf khawf jaceuq ma laer noeqtsaev-awr nae, maqdzaw mawf khawf dzaw ma laer noeqtsaev ngae tiqjawr haeq teumae, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu, yawqha-euq shiqshaq jir-anr ghaqler-eu, Miqyaer-anr jaceuq ma laer noeqtsaev ngae, Miqyaer nuikhanr shir mae. Aqmeq. Teumirnae laejae-eu jeq yamr-a. Uqshoe aer-eu lof-aer khoerlawr, yawqha-euq zaqsiq tsawrganr zmq-awr nae laer aernar, ghaq khar anr-eu zmq-awr nae laer aermawf-a. Miqyaer-anr gaq-eu-aq, ghaq dawqtawvluf zmq-awr nae yagaq-eu mae laer Miqyaer dawqmaeq naeqlaf-euq mae arlawq. Yaerbof baoq aryaq huiq-eu mirnae, de aqcawq lawnmr-aq, nuijeq-anr dawqpaeq taq mae. Puq haw mawr haw gar, dzaw sawr-eu gar, zanrtaq khoftaq-anr, teudeuq maqmuiq laer maqngeur-a. Teudeuq-anr aqdui dzaw-awr yawzeu baw-eu tsaq mae. Aerlaw hawrkhawf, teudeuq navmaqtser byan dzaeqdzaeq-eu gordzaeq dzaeq-eu-aq, Miqyaer-euq dawq mae arlawq. Yaerbof-anr aqdui ya cantae-eu. Teumirnae daefzir-eu lafkhoer, yawhuiq heu smr jeq-eu lafkhoer khawf Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq yataq, Miqyaer-anr siqnya-eu heu hmq mae. Nawq-euq tiqzir lafkhoer huiqdzaeq dzaeq-eu jeq, khoergar nae teqle nar, arkhof yawnyir deuq-aq sanqbof dzaw huiqlar nar gar mr-eu teu, aqjeq ghae sanqbof dzaw le, Miqyaer-euq gar mr nyani. Aqjeq ghae gar mr le, Miqyaer-euq dawqmaeq-eu, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni kharmr kharshar-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur mrnaeq ma laer mr ngae tiqjawr, Miqyaer nuikhanr shir-awr nae Miqyaer-euq gar mr-eu jeq pyeuf mae laer Miqyaer-euq dawq toeqmaeq naeqlaf-euq mae arlawq. Nar cawq povmawr-eu, haeq mirnan laqkhaq caer nya. Haeq heugar jawr nae dzawjir-euq aqbur civciv danqdzaq ir-eu gar, oermr bar naeq ler-euq arlawq. Aqnyir Vin arlawq, nyiq ghaq luf มหาวิทยาลัย dzawjir-awr nae-euq arlawq, shawrjaev ni Miqyaer-euq lafkhoer bardzaq-eu mirnae nuikhanr shir nya arlawq de. Teumirnae ngar noeqtmq ma. Heugar jawr-eu aqbur aqli khawfni cawq povbaw-eu teu haeq heugar Miqyaer-anr dawqpaeq taq de. Sharnoeq nya taef-a. Aerkhawf maqya taef-a. Aqmeq. Aqyawf aryamq jav mae. Dzeurlaf ngae pov aqduimaf Aqjeq garkawv dzaw le tiq nyiq smr, Yaqkov aqyawf-euq zaqdeuq-anr dawq ngaeqghae naeq-euq, ยาโคบอวยพรบรรดาบุตร arlawq. Dawq ngaeqghae khoer-aq, guiqlanq shardawq pyeuf nga. Hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu dawq, teumirnae aqdui dawqmuiq ngaeq ngae de ghaq bif ngae, dawq ngaeqghae-eu jeq pyeuf-a. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu jeq pyeuf-a. Teumirnae dawq ngaeqghae naeq-awq, kharpuq kharmawr le-eu, guiqlanq shar-eu laer khawf aer-awq, guiqlanq shar-eu khawf yawmuiq taef-a. Aerkhawf guiqlanq shar-eu maqngeur lawr khawf, Miqyaer nawq-anr aqjeq laer ghaq bif nya laer binoeq dovlar-eu khoer yur-awr nae ghaq bif naeq-awq. Hae, Yaqkov aqyawf-euq zaqdeuq-anr dawq ngaeqghae-eu gar nae dzawgeuf ardanq bae-eu jeq aqjeq laer-a, Miqyaer iqbax pyaeq-awr zmq-eu khawf, yawqha nae saef-eu jeq-anr yayaeq-eu mae. แม้พระเจ้ายกโทษบาป ก็ยังต้องเก็บเกี่ยวในสิ่งที่ตนหว่านไป Khoerjeq-aer, iqbax mr khawf Miqyaer iqbax pyaeq-awr nae zmq mar-iq, iqbax mr mr daef khawf ghaq nga mar-iq. Taqtaeq siqhae gar nyiq tsaev tiq tsaev jeq laer taq, yawqha nae saef-eu jeq-anr yayaeq-a. Or lar mir-a laq? Tiqghaq navnav ngar siqnya-iq, aqkuir gar khaef-eu khoer taq taqler mae. Khoerjeq lawr, aerdawq maqgaq ler-aer lokeu ngawq-awr nae gar khaef-ir-euq khoer lawr, taq taqler mae. Muiqlar mae, zmq nya mae. Aerkhawf aqjeq-aq, sanqghaq zaq keuvlar nar, narlar nya jeq narlar-eu. Teumirnae hae, geuf nya lar mae. Miqyaer iqbax pyaeq-eu lof-aer taqler mae. Zmq nya lar mae. Aerkhawf ni-eu, aqyawf nae saef-eu siqyoeq khoer javluf-a siq. Teumirnae heugar nae dzawgeuf-eu jeq-aq, iqbax mr gar Miqyaer pyaeq-eu law hawr khawf ni taqtaeq siq. Nawq nae saef-eu jeq-anr nawr yayaeq-eu mirnae, iqbax maqmr-eu tsaq nga aer sher. Maqmuiq-eu siqyoeq maqsaef ni daef-eu tsaq nga. Nar dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq nga lar mar-iq, Miqyaer maqgeur-eu tsawrhaq-anr khawf tser-awr, tser-euq ghaq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq-eu mae. พระเจ้าเลือกคนที่ไม่คู่ควร แล้วประทานพระคุณแก่คนที่พระองค์ทรงเลือก Khoer dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq-aq, Lurbeq, Leqbir, Smrmoq. Nar, dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-aq, Yurdav, Yurdav khawf mrlaeq mae. Aqyawf zaq-anr maqmaeq nya mirnae nyiq ghaq luf bishir-aq, maqjan-eu tsawrhaq-anr deuq sheuq-ir-aq, nar, Yorsaev-aer par anqdzaq-a siq. Aerlawr khawf, aqyawf daefzir hawngae, aqyawf nae mrlaeq-eu yawbanq yawlaeq-anr tanqpaef tanqpav dovlaf nya-awr nae, aqyawf-euq daefzir lawrnaeq peuq gar maeqhu maeqnanq nanq-awr nae, hae, ngar Beqyaqmiq gharduq shir peuq ma, shirdan ma, shaqdan ma laer aqyawf da-anr aernaeq Yorsaev-anr ir ngae khawf kamq peuq-eu mirnae, tanqpaef tanqpav dovlaf-awr nae, Lurbeq-eu jeqbir, aqyuif geuf-eu jeqbir Yurdav-anr of-ir-aq. Teumirnae sanqpaq Daqbir khawf muiq-ar, sanqpaq Yeqsur khawf muiq-ar, Yurdav-euq arjeuq-anr nae daefle-aq, Miqyaer maqgeur gar tser-aq. Aerkhawf tser nar, aqyawf-anr guiqlanq yawdzanr bif-awr nae aqyawf tsawrjeuq-anr guiqlanq bikeuv-aq. Nar dzawgeuf smr jeq tiqjeq, yaer nae maqbif lafkhawv maqkhmr, sar nae maqbir lafzaq maqdaq, aqdui Miqyaer nae bif-awr bir-euq mirnae taef-aer javnya-eu mae. เรามีเพราะว่าพระเจ้าประทานให้ De aqdui maqdur ler-eu, nawq-euq uqduq tsanrkanr, nawq-euq yawgor yawawr, nawq-euq aqkuir aqlaf teu taqnoeq banq de. Miqyaer nae nawq-anr teulof bipyeuf naeqlaf gar nuikhanr shir-awq. Ngar, ngar pyeuf-eu nuikhanr shir ma aer sher. Nawr nuikhanr shir nga, yawmuiq nga. Aerkhawf nawq-euq arcar paw jawr-eu ghaq jov law maqsiq-a le. Teumirnae, nawr-aq nawr pyeuf-eu nuikhanr shir-awq laer aernaeq sher. Teumirnae, Miqyaer nae bifnaeq laf-awr Miqyaer nae birnaeq laf-eu jeq pyeuf gar nuikhanr shir-awr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeufni yawdaef daef-awq. Arlawq, dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, nuima taq-eu tsaq-awr Miqyaer nae bizmq-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq guiqlanq za-eu mae. คนที่มีท่าทีที่ถูกต้อง และยอมให้พระเจ้าใช้นั้น ย่อมได้รับพระพร Heu-aq Yorsaev-euq daefzir nae mawrlar mae. Aqyawf nuima taq-eu khoer lawr, Sanqpaq Yeqsur nuima taq-eu lof-aer taq-awr nae, arlawq shaqzanq yadaq-eu gar nae-aq, aerlaw hawrkhawf ni aqyawf Miqyaer-anr nae maqghawq-ir ni, Miqyaer-anr maqpyaer ni, maqbyaer ni, maqdaeq ni, maqcaev ni-euq Miqyaer nae bizmq-eu mirnae guiqlanq za-awr nae, Yurdav ghaq aqyawf-euq tsawrjeuq-anr nae sanqpaq dovle-aq uvlanr-eu ghaq, hawr nae Yorsaev-aq aqyawf-euq zaqnyiq ghaq luf Tiqghaq tiqbymr aqyawf jeqbir nyiq bymr zaq arlawq. Teumirnae hubaw zaqyo guiqlanq teu mae. Paq-euq aqyuif geuf hawr-eu aqcawq taf-aer guiqlanq nyiq bymr za-eu. Teumirnae Yurdav-aq sanqpaq geuf-eu dzoeqdzaq za-awr, aryaq za-awr guiqlanq za-awr, Yorsaev-aq mirtsaq shaqbymr nyiq bymr zaq, Erpaqleq tiqbymr hawr-eu Maqnarseq tiqbymr laer arlawq. Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tsawrhaq poeq-eu jeqbir bif ya-awr, shiryamq tsaqlar ngae, shirmyav micoer-eu mae. หลังจากที่ได้มอบมรดกที่มีค่าแล้ว คนของพระเจ้าก็สามารถตายตาหลับ arlawq. Yorsaev, heu-aq Yorsaev-anr dawq ngaeqghae naeq nga, Yaqkov arlawq. Yaqkov dawq ngaeqghae-awr nae jeqbir bifnaeq-eu lof dur mae. Teumirnae dawq ngaeqghae-eu teu jeqbir bifnaeq-eu jeq pyeuf nga de. Khoerlof dawq ngaeqghae-awr nae guiqlanq sharnaeq-eu taf nar, Yaqkov gar aertaq, aqyawf-euq aqkuir cawqkhof-awr nae saf tsaev-euq mae arlawq. Aqyawf aqkuir laer yurluiv-awr nae noeq noeq-aer ngar Miqyaer jawrgar ghofler ma de. Iqnan-aq, ardanqbae deuvma 50 arlawq. Aqjeq garkawv yadzaw nga laer iqnan, Yaqkov hawr-eu Yorsaev daefpoeq-awr shir-euq, การสิ้นชีวิตของยาโคบและโยเซฟ arlawq. Teugar tafler-awr nae Heqbyaer deuvma 9 deuvzaq 27 aer-a, tsawrhaqzaq tiqpov yashir-eu mae laer aertsaev taq-euq mae. Shir-euq nar, yarkhaq yabi dar-eu mae. De, shir-euq nar jir-eu maqngeur nga. Miqyaer dawq aertaq lof nar, shir-euq nar, yarkhaq yabi dar-eu mae laer aernar, aqyawf-euq saflar aqgeu gar ya ir la, aqgeu gar ya jawr ir la laer irduq nyiq gar jav nga. Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-euq uqtaf, mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu mae. Arlawq, arsaq saq-aer gar Yeqsur jan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-a. Teumirnae ya aer nar, maqjan-eu tsawrhaq ya cawv-ir-eu mae laer dawqtsuif dovlar-eu mae arlawq. Nar ya cawv-ir-eu laer aer-eu teu aqjeq laer aermawf la aernar, shiqbuir lanma-anr ya ir-eu mae laer aermawf-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur jan-eu tsawrhaq shiqbuir lanma maqya ir-a, maqya cawv-ir-a. Aerkhawf, mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu mae. Mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu mae laer aernar, aqjeq laer aermawf-aq, mqtav mirkhanq-anr yajawr ler-eu mae laer aermawf-eu mae de. Teumirnae, Yaqkov aqjox-aer yarkhaq bidar-euq jeq laf aqyawf shir-euq nar, ngar jan-eu-aq, nawr khawf jan dur laer noeqtmq ma. Yaqkov-aq, shir-euq nar mqtav mirkhanq-anr jawrler nya taef-a laer bidar-euq taef-a laer ngar jan nya. Nawq-eu daefzir lawr nae, nawq-eu daefzir lawr nae, nawq-euq saflar nawq-euq mawrdo nae dov-ir nar, yarkhaq yabi dar ngae, nawq-euq saflar aqgeu gar yajawr-ir jeq le. Nawr maqya cawv-ir-eu shiqbuir lanma maqya ir-eu ni yawduq lavbaw taq ma laq? Nawr shir nar, nawq-euq saflar mqtav mirkhanq-anr yajawr ler ma laer yawduq lavbaw taq ma laq? Hae, irkanr paw hawluf-eu tsawrhaq deuq khawf de ghaq bifmawf nya. Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awq. Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awq. Miqyaer dawq aertaq mae, Sanqpaq Yeqsur-anr jan nar, maqya cawv-ir-a, shiqbuir lanma maqya ir-a. Mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae, mqtav mirkhanq yajawr ler-eu mae laer. Teumirnae, hae, shir-eu teu pafshuir taef-aer pafga ga-eu maqngeur-a. Aqjeq laer aermawf-a laer aernar, tsawrmawq taef-aer yashir-eu maqngeur-a. Zaqguq-ur khawf maqaer nya. Arlawq, pafga aqmyan ga-eu laer. Teumirnae haeqgar iqnan dzawgeuf-eu garkawv aqjeq laer, Yaqkov hawr-eu Yorsaev daefpoeq-awr shir-euq, การสิ้นชีวิตของยาโคบและโยเซฟ arlawq, ardanqbae-eu deuvma 50. Dzawgeuf ardanqbae-eu jeq de. Gaq-eu tsawrhaq shir ngae, tsawrngoer ngoer-eu muiq-awr tsaq-eu jeq pyeuf-eu mae. การไว้ทุกข์เมื่อคนที่เรารักจากไปนั้น เป็นสิ่งที่ดีและควรทำ De, gaq-eu tsawrhaq shir ngae, tsawrngoer ngoer-eu-aq, muiq-awr tsaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, de khoerjeq, myavbir dovle ngae bi dovle-a, arlawq, ngoer mawf ngae ngoer-a, arlawq, ghawqshaq-aer ghae mawf taef-a, arlawq. Teumirnae teu-aq yawdoer jeq laer maqnga, irnov ya hawmawr mae. Khoerjeq, Yaqkov shir-euq mirnae, aqyawf-euq zaqdeuq, arlawq, Aqyawf zaqdeuq taef-aer maqngeur, Irjirtuv tsawrhaq jir tsawrngoer ngoer-aq laer aertaq arlawq. Aerlaw hawrkhawf ni 1 Tersaqlawrni deuvma 4 deuvzaq 13 haeq laer aertaq, aqyuif aqnyir deuq-or, tiqjeq noeqtmq khar maqza-eu tsawrhaq deuq noeqshaq-eu lof-aer nawmaf maqya noeqshaq ni, yufkhav dzeur-euq tsawrhaq-euq garkawv ngamaf nawmaf-anr maqsiq nya-aer maqbi ghae mawfnya. Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq mae laer aqdui jan-eu ma. Khoermirnae, Yeqsur-euq lafkhoer yufkhav dzeur-euq tsawrhaq deuq-anr Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer sheuqlef taef-a. Aqmeq. Deuq teumirnae khoerjeq Kalizaq deuq yawmuiq paq-aer yaerbof-eu yaerdawq-anr ya zmq nar, shir-euq laer maqkur nga. Aqjeq laer kurtaq nga. Yufkhav-euq nar noeqlar-eu beu arlawq. Aerkhawf shir-eu tsawrhaq teu-aq, haeq heugar mirtsaq-anr yufkhav-euq khoer, Yeqsur jan-eu tsawrhaq deuq mqtav mirkhanq-anr noeqlar-awr, Yeqsur maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, mirtsaq khoertav yufkhav-euq khoer, haeq khoer ba shiqbuir lanma-anr yanoeq lar nga arlawq. Deuq teumirnae, khoerjeq aqdui jan ma arlawq. Yeqsur shir-euq khawf ghofdaef lar-euq lof-aer, aqdui khawf aqyawf-anr jan-eu mirnae ya ghofdaef lar mae laer arlawq. Yaerbof lafkhoer nae nymr dzaeqdzaeq-eu deuq, Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 taef-aer maqngeur-eu nawr, smq myaer 1173 deuv-anr gar nae nyiq deuv tiq deuv noeqtaq mawf nar, yawawq-aer noeqtaq mawf nar, haeq heu dawq noeqtaq nar ngeur mae. Yaerbof lafkhoer khar nymr dawq dzaeqdzaeq-eu dawq aqgeu dawq aernar, Yorhaq deuvma 11 deuvzaq 35-aq, aqjeq laer aertaq dzaq, Yeqsur ngoer-euq mae. Heu dawq mae. Heu dawq jir deuvzaq tiq deuv nymr dzaeqdzaeq tiq deuv mae. Yeqsur ngoer-euq mae. Yeqsur ngoer-euq mae. Teumirnae tiqdzer dzaq-aer ya aernar, Sanqpaq Yeqsur-euq nuima lafkhoer khawf ghawqshaq ghae ler-iq nga arlawq. Iqnan heu garkawv tafler nae aqjeq mirnae ngoer-euq jeq-a laer arcuiv aer ma arlawq. Aerkhawf aermawf-aq, Yeqsur khawf heu ngae yamq-anr ngoer-euq nga laer mawrlar mae. Teumirnae Yeqsur ngoer ngae keuv-a, aqduimaf khawf ngoer miq-a arlawq. Yorsaev khawf ngoer-a laer aertaq. Deuq teumirnae, nawr khawf ngoer, ngar khawf ngoer, myavbir dovle-eu ngoer-eu teu-aq, ngoer paq-aer ghae yamq ngoer-eu teu-aq, shafdawr paq-aer ghae jeq maqngeur-a aer sher. Yorhaq deuvma 11 deuvzaq 25, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Yeqsur aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar ghofdaef lar-eu jeq hawr-eu daef-eu jeq pyeuf-eu ma. Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq shir-euq khawf ghofdaef lar taef-a. Yeqsur aer-eu, aqyawf-anr jan-awr nae shir-euq tsawrhaq ghofdaef lar taef-a aer-a. Mqtav mirkhanq-anr arlawq ghofdaef lar-awr nae, aqyawf naeq-aer par zafkale-awr nae mirtsaq khoertav tiq tanr khof parya dzoeqle-a laer aertaq. Teumirnae Yaqkov hawr-eu Yorsaev shir-euq gar nae arlawq dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq aqjeq laer laer tiq nyiq smr, gaq-eu tsawrhaq shir ngae, tsawrngoer ngoer-eu-aq, muiq-awr tsaq-eu jeq pyeuf-eu mae. การไว้ทุกข์เมื่อคนที่เรารักจากไปนั้น เป็นสิ่งที่ดีและควรทำ Ardanq bae-eu deuvma 50 deuvzaq 1-anr nae gui-aer ma. Khoerngae, Yorsaev aqyawf-euq aqda-euq myavpyawq-anr awrtsanq-awr ngoer-euq nar, aqyawf-euq aqda-anr maeqshaw shaw-euq mae. Khoernar, Yorsaev aqyawf-euq kuirlaf jav ghaq nya zaqdeuq-anr, aqyawf-euq aqda-euq mawrdo-anr jav ghaq biduiv ni dawq bif-euq mae. Khoerngae, jav ghaq nya zaqdeuq Irsaqleqlav-euq mawrdo-anr jav ghaq biduiv-euq mae. Aqyawfmaf khoerlof-aer 40 nan mrbyan-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq tiq ghaq-euq mawrdo-anr khoermyav nan byanni jav ghaq yaduiv-eu mae. Khoerngae, Irjirtuv tsawrhaq deuq Yaqkov-euq gharduq 70 nan byanni tsawrngoer ngoer-euq mae. Tsawrngoer ngoer-eu aryamq dzeur-euq nar, Yorsaev Paqlawr-euq nymrkhanq-euq zaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr ngaq-anr ghoer mr-eu nar, Paqlawr-euq maeqshi heulof-aer aernaeq ler naeqlaf-awq. Ngaq da ngaq-anr bi kamq naeqlaf-awr aer-eu, Hae, ngar shir yamq tsaqlar-euq nawr mawrluf nga. Kaqnaq mirtsaq-euq lafkhoer ngaq nae duqtaq-euq lmqbymr-euq lafkhoer, nawr ngaq-anr khoergar bafpanq naeqlaf. Khoermirnae, ngaq-anr khoergar bi ledav naeqlaf-awq. Ngar ngaq Da-euq mawrdo bafpanq ghaq-euq nar, par ghofle ma. Arlawq, Yaqkov shir nar, Yorsaev le-awr nae aqyawf myavpyawq gar tsanq ghae-awr nae maeqshaw shaw naeq-eu mae, yawzeu baw naeq-eu mae, gaqma dar-or laer nar, Yorsaev arlawq, urgar mqmaq-anr nyaefler-eu dur aqyawf ngoer-euq mae aertaq mae. De, ngoer-euq mae. Arnavni gur-eu lawnmr maqsiq, tersar navni dovlar lawnmr maqsiq. Nar, aqyawf mawrdo-anr aqjeq janr nga, tiqpov taef-aer bafpanq-ir nga laq? Maqbafpanq-ir-aq. Haeq heugar nga, maqmir janr-euq, maqmir garkawv gaq haw ma nawq-aq. Maqmir, khoerjeq irnov hawqdzaq dzaq ngae taqnoeq keuv de nymr ngar aer laer ghae heu de. Aqjox janr nga aernar, lafkhoer anr-eu dzaruir deuq ya yurdov jir nga. Teumirnae yawjeq majeq irnmq khawf dzaruir ghawqmyani anr mirnae, heugar nae khoerjeq lawr, tawr sheuqdav lef-awr nae irnmq deuq jir laer yawshuif dov jir nga. Nar heugar mawrdo lafkhoer baw ur bawma deuq jir-euq laer yurdov-awr nae, คือมันต้องอาบยา jav ghaq duiv-awr nae, haeq khoerjeq, Erjirtuv tsawrhaq nae janr-euq de iqnan keuvni javluf-a siq, arhuba nyiq tanr smq tanr khof, nyiq par smq par khof ngae nae janr-eu. Haeq teumirnae, Yaqkov jir-eu teulof janr ngaq teu 40 nan byanni-euq aerma yawmuiq par-aer mawrdo lavsav taq-awr nae ghawqmyanrni bijav gharduq, khoerjeq maqmir janr-eu lawr arlawq. Teumirnae lafkhoer anr-eu baw ur bawma yurdov khoerjeq deuq yurdov jar ghaq ghawqmya jeq laer-awr nae maqbi buf-ir ni-euq, khoerjeq bi guiler-awr nae khoerlof-aer bijav nyani gharduq janr ngaq tae 40 nan janr. Nar 40 nan janr nar tsawrngoer ngoer naeq-eu armyav nan jeq laer, 70 nan arlawq. Aqyawf ha paeqzaq taef maqngeur, Irjirtuv tsawrhaq jir aqyawfmaf noeqpoeq nga. Nawqli Yorsaev baqdanae ngaq Irjirtuv mirkhanq jir yabuq-ir-eu ma laer. Teumirnae, hae, maqsiq, tiqghaq nav 70 nan aer le laq, jawrnan tiqnan guiqlanq shar khawf zawr shaq-iq nga arlawq, tiqghaq nav nav gharduq. Nar, aerma, tiqnan nan gar aer le laq, naqliq nyiq laf heu gharduq zawr shaq-iq-aq. Khoerjeq ngaq-anr khoerlof ghae deuq-aq, orkar kar naeq mawf nya. Nar yawnaeq naeq beu ma laq lawr. Khoer naqliq nyiq laf laer taq-aer Miqyaer-anr jaceuq-eu 30 นาที khoer khawf ni, byaelar paq-anr byae taq-awr nae, tuf taq-awr nae, laer pyaeq pyaeq taef taq-awr nae, heugar jawr lawnmr maqjawr ya arlawq. Heugar jawr tsawrhaq jawr nar heugar gheudov laf-awr nae, khoerjeq laer yawf-awr nae tarli janr bi yabi jawrlar jeq nga. Heulof maqjanr aqduimaf, hae, Miqyaer-anr jaceuq ngae, Miqyaer-euq yawmuiq-anr jaceuq ngae, hae, Miqyaer-anr jaceuq-eu maqngeur garkhawf, tsawrngoer ngoer-eu garkhawf aryamq teumyanni taqhuiq-awr nae janr-a. Miqyaer-anr jaceuq-eu mar ngar dzaeq ya taqhuiq mae, ya laejae mae. De teumirnae, hae, Yaqkov-anr noeqpoeq noeqmuiq-awr tsawrngoer ngoer-eu nar, Yorsaev arlawq paqlawr-euq kuirlaf-anr shar-awr nae paqlawr-anr bi ngaeqcawq ler nga. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf mawrdo maqle-euq nga aernar, aqyawf tsawrshir naeq-aer jawr-eu khoer toeqciv-euq mirnae, khoerngae yamq lafkhoer-aq maqshawr-eu laer sawr taq-euq mirnae, paqlawr-anr bi shar ler nga. Yaeqbawq saerlu-aer khar noeq khar lov lof-aer aqyawf mr maqngeur, Kaqnaq mirtsaq-anr le-eu gharduq arlawq. Teumirnae, hae, Yorsaev tsawrngoer ngoer aqyawf ha-euq tsawrhaq deuq khawf ngoer taef-a arlawq. Aqyawf ha tsawrhaq mar nga dzaeq maqngoer maqpar ghae ghaq, Irjirtuv tsawrhaq khawf ngoer-eu mae laer aqdui yagui mawr-eu mae. Teumirnae, Yaqkov shir-eu gar tafler-awr nae dzawgeuf-eu jeq aqjeq nga laer, gaq-eu tsawrhaq shir ngae, tsawrngoer ngoer-eu-aq, muiq-awr tsaq-eu jeq pyeuf-eu mae. การไว้ทุกข์เมื่อคนที่เรารักจากไปนั้นเป็นสิ่งที่ดีและควรทำ Hae laer taq-aer de, ngar khoer-aq shir khawf maqngoer, nuima maqcawv laer taq-aer, nuima nar-eu nuima cawv-eu ghawqshaq-aer ghae-eu teu lafnyir paw maqshar dovlef nar, lafkhoer paw tiqgar paw hawqcu cu taq-awr nae jav-eu lof-aer kantuiv ni nawr piluf-eu jeq pyeuf-a. Nawq nae maqya mr dovlef nar, aqkar dawqdaq jav, dawq-eu khabae, caer khabae picoer khawf dawq-eu khabae maqpicoer-a laer de. Khabae nuijeq picoer-a. Aerkhawf nuima lafkhoer ngaeqdov paq-aer ghae, mrdov laf paq-aer ghae, ghawqshaq-aer ghae nya laer aerdov paq-aer ghae maqya aerdov khoer, nuima lafkhoer kantuiv ni pi-awr nae taqcan. Teumirnae tsawrngoer ngoer-eu ghawqshaq-aer ghae ngae ghawqshaq-aer ghae nya, nuima maqsar ngae nuima maqsar nya, nuima nar nya, aqjeq jav-eu teu ngaeqdov laf-eu teu yawmuiq mae de. Gardzaq garkawv khoer tiqpov tiqpov taef-aer maqbyov jir-euq lawr khawf, nawq-euq nuima lafkhoer khabaef kanq khoer pyarlar mae. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer-anr dzawrnaeq-aq, nar nawr nuijan anr-eu tsawrhaq-anr dzawrnaeq-awq. De khoerngae tiqjawr nawq-eu nuima sarlar taef-a arlawq. Mirnan cawq saqlaq tiq ghaq ngaq-anr aernaeq laf, aqyawf nuima lafkhoer tiq ghaq maqaer naeq peuq ni-eu ngaq-anr janaeq nya laer. Or, saqlaq-or, ngaq-anr nuima sarlar gar dur nya laer-a. Teumirnae nawr taef-aer pi-awr nae canqcanq ghawqshaq ghae-eu nuinyir nyir-eu nuima nar-eu jeq tiq ghaq paq-anr dzawrnaeq ngae tiqjawr, teu yawmuiq tiqjeq pyeuf mae de. Teumirnae garnae dzawgeuf-eu hae Ardanqbae deuvma 50 deuvzaq 3 lafkhoer aertaq-euq, khoerngae Irjirtuv tsawrhaq deuq Yaqkov-euq gharduq 70 nan byanni tsawrngoer ngoer-eu mae laer. Teumirnae Irjirtuv tsawrhaq deuq shiqshaq maqtaf-eu deuq khawf par ngoer ma-iq arlawq. Yorsaev-euq maernmr bawqbawq, aqyawf Irsaqleqlav tsawrhaq hawr-eu aqyawf maernmr deuq maqngoer-aer maqghae-a arlawq. Teumirnae de tsawrngoer ngoer-aq yawmuiq tiqjeq pyeuf mae arlawq. Jaceuq deuvma 34 deuvzaq 18 lafkhoer aer-eu, Miqyaer nuima tsawqpav taq-euq deuq-euq dawqpae jawrluf-awr, aqyawf nuima ghawqshaq-aer ghae-eu deuq-anr bibuq ir-eu mae. Aqmeq. De, khoerjeq nuima tsawqpav taq-awr nuima ghawqshaq shaq ghae nuima nar-eu tsawrhaq-euq dawqpae jawr mae jeq. Nawr aqyawf-anr dzawrnaeq ngae tiqjawr aqyawf narhaq luf mae. Jaceuq deuvma 147 deuvzaq 3 aer-eu, aqyawf nuima tsawqpav-euq deuq-anr lavtaq naeq-awr, aqyawfmaf-euq marnar markhaeq-anr lanrcuf naeq-eu mae laer Miqyaer-euq dawq aertaq-euq mae. Tiqdeuv siq, Jaceuq deuvma 30 deuvzaq 5 aer-eu, uqcif mirlan-aer yangoer-eu lawr khawf, uqshawq paw laqkhaq caer-eu jeq keuvle-euq mae. Ngar aernaeq nya, nawr ngoer paq-aer ghae ngae maqngoer nar, uir paq-aer ghae ngae maquir nya. Nawr ghawqshaq-aer ghae ngae ghawqshaq-aer maqghae nar, laqkhaq caer paq-aer ghae ngae laqkhaq maqcaer nya. Aqmeq. Aqlor. De, teumirnae ngar-aq aer sher, laqkhaq caer paq-aer ghae ngae laqkhaq caer nya ni, ngoer paq-aer ghae ngae ngoer ma. Ngaq-euq nuima tsawqpav ir taq-euq heu Yeqsur-anr aernaeq ma. Yaqkov hawr Yorsaev shir-euq gar nae dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq laer, tiq nyiq smr, gaq-eu tsawrhaq shir ngae, tsawrngoer ngoer-eu-aq, muiq-awr tsaq-eu jeq pyeuf-eu mae. การไว้ทุกข์เพื่อคนที่เรารักจากไปนั้น เป็นสิ่งที่ดีและควรทำ Nymr pov-aq dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma. Arnavni noeqpoeq-awr noeqmuiq-eu-aq, arpoeq bif peuq-awr shaqgha naeq-eu gar mawrlar-eu mae. การให้คุณค่านั้นเห็นได้จากการยอมจ่ายราคาและการยอมลำบาก De, nawr arnavni noeqpoeq noeqmuiq le. Miqyaer-anr gaq-awr Miqyaer-anr noeqpoeq noeqmuiq gar nae aqgar nae mawrlar laer aernar, nawr arpoeq bif peuq gar nae, arpoeq bif peuq-eu teu-aq, nawr aqlaf baf peuq gar nae, tersar yurduv laf-awr jaceuq peuq gar nae, aqyawf gharduq laejae peuq gar nae, nawr Miqyaer gaq-eu teu gaqma laer khaqmae taef aernae geufnya mae laq? Maqgeuf nya. Aqjeq mirnae aernar, 1 Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 18 aer-eu, Ngar gaq-eu zaqdeuq-or, aqdui tiq ghaq tirghaq gaq-eu jeq dawq hawr-eu maeqlar nae taef-aer taqgaq. Aerkhawf, yawtsaq yawdawr-eu lafkhoer gaq-awr mrdov shardov laf-awq. Nawr Miqyaer-anr gaq-eu teu nuinoeq nuima dawqtawvluf, nuidur nuilov dawqtawvluf, ghaq dawqtawvluf gaq-awq laer, zanrdawq khofdawq 10dawq khoer tiqdawq taef-aer teulof-aer pyeuf taq de. Nar teu aqgeu ngae mawrlar la aernar, Miqyaer-anr jaceuq ngae, Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae, Miqyaer gar mr ngae, arlawq, Miqyaer-euq dawq narhaq ngae, Miqyaer gharduq tiqjeq nav mr ngae, nawr gar mr ngae, nawr sanqbof dzaw gar nae, nawr gar mr gar nae mawrlar-eu mae. Miqyaer gaq-eu de. Teumirnae nawr arnavni noeqpoeq noeqmuiq-eu teu-aq, nawr arpoeq bif peuq ma laq? Nawr shaqgha peuq ma laq? Shaqgha nanr ma laq? Nawr laejae peuq ma laq? Nawq daefzir lawrnaeq peuq ma laq? Maqtaeq deuvma 26 deuvzaq 7 aer-eu, zaqmiq aqbur tiq ghaq arpoeq zawr khav-eu tsir yawsaw deuq danq-eu lopyur martsaf tiq tsaf ciq-awr lar-euq mae. Yeqsur hawqjawq jawqluf ngae, aqyawf-euq uqduq-anr shaevdav naeq-euq mae. Zaqmiq aqbur heughaq aqyawf Sanqpaq Yeqsur-anr noeqpoeq noeqmuiq nga, Sanqpaq Yeqsur-anr gaq nga laer aqjox mawrlar la? Aqyawf tsir yawsaw yawpoeq de. Lopyur martsaf-anr danq-eu tsir yawsaw yawpoeq teu tiqtsaf yurlaf-awr nae, nar aqcawq aertaq-euq lof-aer nar, martsaf teutsaf tiq khof khof lan ni mr-eu ghaqgar poeq nga jeq. Tiq khof khof lan ni mr-eu ghaqgar poeq pyur maqyur dov ni yawjeq majeq. Ngaqpar, bala tiqsiq-anr ngaqpar baf aer-awq. Ngaqpar baf teu tiq baf-iq maqyur dov ni, bala 12 siq nar, kof muir baf. Kof muir baf poeq-eu khoer yurlaf-awr nae daepaf-awr nae Sanqpaq Yeqsur-euq uqduq shaevdav naeq nga. Arlawq, arnavni noeqpoeq noeqmuiq nga. Aqyawf arpoeq bif peuq-eu, aqyawf shaqgha peuq-eu, aqjeq mirnae aernar arpoeq bif peuq-eu taef maqngeur. Heugar irkanr lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq aqyawf-anr hawdoer noeqdoer ngaeqdoer-a laer khawf paer aertaq siq. Nar, aqyawf ghaq yawf maqngeur, Yurdav ghaq nga. Teu yur nae-euq, anq-ir-awr nae-euq shaqzaq zawqzaq-anr cawba-ir lawr nawr-aq, ghawqmyani cawba nya beu teu laer aernaeq par daeq naeq. Nar Sanqpaq Yeqsur nae aernaeq-a, shaqzaq zanqzaq nawmaf nae aqmyanluf aqgar khawf jawr mae. Aerkhawf ngar yabi tafsaef-awr nae kakhof-eu gharduq ngaq-euq mawrdo-anr laeqhmq-eu jeq pyeuf-a taq lavtsoeq laer aernaeq-a. Nawr Miqyaer-anr arnavni gaq-awr arnavni noeqpoeq-eu teu-aq, nawr arpoeq bif peuq gar nae mawrlar. Khaqmae-aq gaqma gaqma, janma janma laer aer-eu taef-aer maqngeur de. Bimawr lar lawq. Yeqsur tsawrmyanr uqmov khaqmae taef-aer maqngeur. Mr-eu shar jeq bidov lar lawq. Aqmeq. 1 Beqtuvluv deuvma 1 deuvzaq 19, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr gaq-eu laer aer-eu khoer khaqmae nae taef-aer maqngeur-a de. Aqdui-anr zeurkhof khoer, mawrner yur nae zeurkhof le-euq maqnga. Mirtsaq yur nae zeurkhof le-euq maqnga. Aqjeq nae zeurkhof le nga. Marbyawf maqbaw-aer aerkhar maqza-eu yawrzaq-eu shiq lof-aer dur-eu arpoeq khavdui dui-eu Kali-euq shiq nae kakhof naeqlaf-eu mae. Aqmeq. Kakhof-eu aernar zeurkhof-eu gar aermawf nga. Pyur bif-awr nae zeurkhof-eu lof-aer pyur navmaqtser poeq-eu, shuir navmaqtser poeq-eu, Sanqpaq Yeqsur-euq shiq nae aqdui-anr zeurkhof naeqlaf. Mirnae Yaqkov hawr-eu Yorsaev shir-euq gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, arnavni noeqpoeq-awr noeqmuiq-eu-aq, arpoeq bif peuq-awr shaqgha naeq-eu gar nae mawrlar-eu mae. การให้คุณค่านั้นเห็นได้จากการยอมจ่ายราคา และการยอมลำบาก arlawq. Ardanqbae deuvma 50 deuvzaq 6-anr nae gui-aer ma. Khoerngae, paqlawr aer-eu, Nawq-anr bi kamq naeqlaf-eu lof-aer ledav-awr, nawqda-anr bafpanq ler-awq. Khoermirnae, Yorsaev aqyawf-euq aqda-anr bafpanq ler-eu laer le-euq mae. Paqlawr-euq kuirlaf deuq dawqtawvluf khawf, paqlawr-euq nymr-euq lafkhoer gar mr-eu aqyuf aqtsu geuf-eu deuq khawf, Irjirtuv mirtsaq-euq lafkhoer kharjawr-eu aqyuif aqtsu dawqtawvluf, Yorsaev naeq-aer le-euq mae. Yorsaev-euq nymrkhanq zaqdeuq, aqyawf-euq maernmr deuq, aqyawf-euq aqda-euq nymrkhanq zaqdeuq dawqtawvluf, aqyawf naeq-aer le-euq mae. Aqyawfmaf-euq zaqdeuq, yawr hawr-eu mawrner deuq taef-aer, Goqsheq mirtsaq-anr bijawr yaf-euq mae. Manq lavlawq deuq hawr-eu manq dziq-eu guirmaf deuq khawf, aqyawf naeq-aer ledav-euq mae. Le-euq baqmaf khoer-aq, huiqdui dui-eu mae. Aqyawfmaf Yawrdaq lawrbaq ledzeur-awr, Aqtav laer kur-eu tserbymr saqkhawf-anr lekeuv ngae, aqyawfmaf khoergar yawkhav-aer gurgur-aer tsawrngoer ngoer duidui-euq mae. Yorsaev 7 nan byanni aqyawf-euq aqda-anr tsawrngoer ngoer naeq-euq mae. Maeqhu pawsiq. Khoerngae, Aqtav tserbymr saqkhawf khoertsanr-anr aqyawfmaf tsawrngoer ngoerluf-eu gar, khoerkhanq-anr jawr-eu Kaqnaq tsawrhaq deuq yamawr ngae aer-eu, Teu-aq, Irjirtuv tsawrhaq tsawrngoer yawkhav-aer ngoerluf-eu jeq pyeuf-eu nga. Khoermirnae, Yawrdaq lawrbaq-euq nanrma dovkhaeq paw jav-eu jawrduq khoertsanr-anr, Aqbeqlav Mirzaqleq laer myanrnaeq-euq mae. Khoermirnae, aqyawfmaf-euq aqda nae dawq bif yaf-eu lof-aer, Yaqkov-euq zaqyo deuq aqyawf-anr khoerlof-aer mrnaeq-euq mae. Aqyawf-euq zaqdeuq aqyawf-euq mawrdo Kaqnaq mirtsaq-anr bafghae lef-awr, Mamqleq-euq maeqshi jav-eu Maqpeqlar daeyar-anr jav-eu Lokhanq-euq lafkhoer bafpanq-euq mae. Lokhanq khoer-aq, lmqbymr geuf-eu laer Aqbyaqhaq, Heqtav tsawrhaq Erpaqloq-anr nae daeyar naeq-aer tiqkawv lof-aer zeur tsaev-euq mae. Aqyawf-euq aqda-anr bafpanq ghaq-euq nar, Yorsaev aqyawf-euq maernmr deuq hawr-eu aqyawf naeq-aer aqyawf-euq aqda-anr bafpanq ler-euq tsawrhaq dawqtawvluf, Irjirtuv mirtsaq-anr ghofle-euq mae. Teumirnae, hae, Yorsaev hawr-eu Irjirtuv mirkhanq Yaqkov-anr noeqpoeq noeqmuiq-eu arpoeq bif mae de. Nar banqgha shaqgha mae. Arlawq, heugar jawr-eu aqyuif aqtsu deuq nar tsawrhaq dawqtawvluf aerghaq maqghae nya-eu deuq maqngeur nar, armaf mafma le dav nga. Arlawq, armaf mafma le dav-awr nae, aqtav laer kur-eu gar, aqli aqtav maqngeur nga arlawq. Caerbymr saqkhawf-anr heugar tsawrngoer ngoer ler ngaq jeq arlawq. Aqyawf gurgur-aer armyav nan laer 7 nan byanni laer aertaq arlawq. Heugar, arlawq, heugar arle-awr nae tsawrngoer ngoer naeq-eu nar, 7 nan khoer tsawrhaq teumyavni ghae-aq, maqdzaq ni jawr-euq ngeur dur laf. Yadzaq yadawr mae. Nar de teu de, Irjirtuv nae Kaqnaq mirtsaq-anr le-aq, aqkar nar heu dzeur-awr nae 4 yar khof dzeur ngae, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq sheuq-awr nae 40 khof can-euq garma teu. De, Yorsaev nae aqyawf-euq sheuq-eu le-awr nae tsawrngoer ngoer naeq ler-euq, arlawq, khoerjeq Yaqkov-anr bafpanq ler-euq, Yaqkov-anr duqpanq ler-eu, tsawrngoer ngoer naeq ler-euq, heugar jawr-awr nae 7 nan byanni par ngoer-a laer aertaq mae arlawq. Heugar Maqpeqlar laer aer sher. Maqpeqlar aernar larghov nyiq ghov laer aermawf nga. Larghov nyiq ghov teu-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf larghov heu nyiq ghov-anr ya can tsaev mae. Daefle-euq larghov tiq ghov hawr-eu, dov-ir-eu larghov tiq ghov, mirtsaq-anr urle-euq larghov tiq ghov hawr-eu, mirtsaq-anr nae dov-ir-eu larghov tiq ghov. Teumirnae hae Yaqkov-anr teugar duqpanq naeq mae arlawq. Aqbyaqhaq khawf arpoeq bif peuq arlawq, aqyawf-euq zaqdeuq khawf arpoeq bif peuq-eu lof-aer hae, Yorsaev khawf maeqhu maeqnan nan-awr nae aqyawf da-anr noeqpoeq noeqmuiq khoer arpoeq bif peuq mae. Teumirnae Yaqkov-anr tsawrngoer ngoer naeq gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq jeq nga laer, arnavni noeqpoeq-awr noeqmuiq-aq, arpoeq bif peuq-awr shaqgha naeq-eu gar nae mawrlar-eu mae. การให้คุณค่านั้นเห็นได้จากการยอมจ่ายราคา และการยอมลำบาก arlawq. De teumirnae khaqmae taef-aer gaq ma laer aer maqngeur. Arpoeq bif peuq gar de, arpoeq bif peuq gar, shaqgha nanr gar, banqgha nanr gar de. Teumirnae nawr tiq ghaq paq-anr gaq ma laer aernar, dawq nae taef-aer maqngeur. Mrdov shardov laf. Nawr Miqyaer-anr gaq ma laer aernar, dawq nae taef-aer maqngeur. Mrdov shardov laf. Miqyaer-anr jaceuq ngae bimawr lar. Miqyaer-anr gaq-eu teu ngae mawrlar mae de. Maqngeur nar, tiqdzerdzaq-anr ya aer nar, mr-eu shar-eu jeq maqdov lar nar, maqgaq-eu paq nga-i laer aernya-eu paq ngae. Narhaq heugar de, bala 7:71 siq-eu heu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq noeqmawr-eu mrkar sharkar keuvle aryamq bif-awr damq aryamq mirnae, haeq teugar nae khawf mawrlar mae. Bif-awr damq gar nae de, khoerjeq ngar saqlaq tiq ghaq-anr noeqmuiq nya dzeurlaf-eu jawr-anr, teunav nar maqya mawr, teunav nar maqya cawq. Aerkhawf ni-eu, ngaq-anr sawv ngaq naq-a laer pyur tiqbyan ni bif dawq-anr naeq-awr nae-euq bifnaeq laf. Teunav nar maqya mawr, teunav nar maqya ngaeqcawq, teunav nar gaq ma laer aer maqjawr yar. Aerkhawf gaq-awr nae noeqpoeq noeqmuiq nga laer-aq, sawv pan haw ngae ngaq-anr khawf zanqler nya. Sawv pan haw ngae ngaq-anr khawf zanqler nya. Or, guiqlanq huiqma saqlaq-awr, nawr ngaq-anr teunav nar-aer noeqpoeq noeqmuiq naeqlaf law hawr nga laer, aqyawf-anr ngaq-anr gaq-awr noeqpoeq noeqmuiq naeqlaf nga laer byacaevni mawrlar. Teumirnae khaqmae nae taef-aer maqngeur. Arlawq, ardanqbae-eu deuvma 50 deuvzaq ghoeq-a jeq laer aertaq, manq lavlawq deuq hawr-eu manq dziq-eu guirmaf deuq khawf, aqyawf naeq-aer le dav-euq mae. Le-euq baqmaf khoer-aq, huiqdui dui-eu mae. Arlawq, de teu, aerma Yorsaev aqyawf maeqhu maeqnan nan nya-awr daefzir lawrnaeq peuq-awr nae, aerma aqyawf aqda-anr taqhuiq-eu gharduq, arlawq, arpoeq bif-eu mae. Aqjeq bif nga aernar, ardeuv artiv-anr tsaqni arlawq, aqyawf aqda mawrdo khoer lawr, 40 nan byanni maqmir jan-anr nae lawr, maqbi buf-ir-eu laer myanrni bijav-eu laer, arlawq khoerjeq jav ghaq duidui-aer janr. Khoertaef maqngeur, aryamq khawfni arlawq khoer janr-eu taef-aer 40 nan nar, Irjirtuv-anr 70 nan paqlan-awr nae, armyav nan le-awr, ghofle khawf armyav nan can-euq lawq maqsiq gar yaerbof lafkhoer maqaer taq. Aerkhawf khoergar 7 nan byanni-euq tsawrngoer ngoer naeq-eu mae laer aertaq arlawq. Nar tsawrhaq khawf teu myav myav maqsiq-aer bafmaf purjeq-aer armaf mafma le-awr nae arlawq, nar pyurshuir myawqganq khawfni ghawqmya zmq taef-a laer mawrlar mae arlawq. 2 Saqmurlav deuvma 24 deuvzaq 24, Daqbir nae aer-eu heudawq-anr bi noeqtaq mawf nya. Khoerjeq lawr, dawq aqyawf dawq aqyawf-aer maqngeur, aerkhawf nuinoeq bi noeqtaq mawf nya. Khoerjeq iqnan keuvni jav siq mirtsaq teusanr, uqduq tanqnymr nymrma tsov-eu mirtsaq khoer zeur ngae, aqjox la aernar, nargawr gawrma pyeuflar-awr nae, Miqyaer-anr tanqshar-awr nae, haeq teugar bi naqler-aq, nargawr gawrma bi naqler-eu teugar, aqjeq mirnae aernar, Daqbir arpoeq bif peuq-eu mirnae laer khawf tiqdzer dzaq-anr nae aernya mae arlawq. 2 Saqmurlav deuvma 24 deuvzaq 24 lafkhoer aer-eu, khoerngae sanqpaq Daqbir Aqlawqnaq-anr aernaeq-eu, Teulof-aer maqngeur-ar. Ngar nawq-anr arpoeq kharngeur-eu lof-aer bif-awr nae zeur ma. Ngar ngaq-euq Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer-anr arpoeq maqbif ni yawqngaef-aer za-eu jeq yur-awr nae, dzanpuiv-awr lawr-eu jeq maqlawr. Khoernar, Daqbir pyur 50 sheqker bif-awr, caerbymr saqkhawf hawr-eu mawrner zeur-euq mae. Khoer Daqbir lekeuv ngae caerbymr saqkhawf-anr caer diqdiq jawrgar hae, Arlawqnaq heughaq mirtsaq-eu yawsanr-aq, sanqpaq lar nga laer hawmawr nae, sanqpaq nae aernaeq nya laer-aq, yawqngaef yur-awq, sanqpaq-anr yawqngaef yur nae lawrnaeq-awq laer aernaeq nga. Aerkhawf sanqpaq aer-eu, Ngar yawqngaef-aer maqlawr nae, arpoeq maqbif-eu jeq yur-awr nae maqlawr nae, ngar arpoeq bif ma laer aer-eu jeq pyeuf mae. Nawr gaq nar, nawr noeqpoeq nar, nawr noeqmuiq nar, nawr noeqpoeq noeqmuiq nga laer arpoeq bif peuq gar nae mawrlar-eu mae arlawq. De, Yorsaev aqyawf arpoeq bif peuq gar mawrlar mae. Tsawrngoer ngoer arlawq, ngoer taef maqngeur-eu, duqpanq-eu gharduq arlawq, teumyav nan teumyav yamq pyur teumyav zmq-awr nae, Yaqkov nae aer-eu lof-aer mrcawq-aq. De, Yaqkov aqyawf Irjirtuv-anr maqngeur-eu Kaqnaq mirtsaq-anr duqpanq ler naeqlaf laer-eu, hae nawr noeqpoeq-awr noeqmuiq-eu yawzeu baw nga, noeqpoeq noeqmuiq nga laer aqgeu gar nae mawrlar la aernar, aer-euq lof-aer mrcaw-eu arlawq, aer-eu lof-aer mrcaw-eu, aer-eu lof-aer maqmrcaw nar, puiq-awr muir-awr, maqgaq-eu, maqnoeqmuiq-eu, maqnoeqpoeq-eu jeq pyeuf-a de. Ngar aernaeq nya khoerjeq, nawr haeq gar yaerdawq khawqnymr jawr-eu lawr, ngaq-anr noeqpoeq noeqmuiq mir-a laer aernar, haeq gar jawr-eu hawr-eu tsawrhaq deuq-anr noeqpoeq noeqmuiq-a. De, Kalizaq Miqyaer-anr noeqpoeq noeqmuiq ma laer aernar, aqyuif aqtsu deuq aerdawq ya narhaq geuf mae arlawq. Maqnarhaq geuf nar noeqpoeq noeqmuiq ma laer aer khoer-aq jaqmyawf pyeuf-a arlawq. Narhaeq aqyawf mr-eu shar khoer-aq sarkir pyeuf mae. Ngar ngaqda aer-euq lof mrcaw ma. Ngaq-anr ngaqda-anr noeqpoeq noeqmuiq ma laer aqyawf arpoeq bif peuq-eu mae. Shaqghaq nanr-euq mae arlawq. Sanqpaq-anr nae teq le-eu ghaq นายกรัฐมนตรี keuvler taq-euq khawfni-euq aerma aryamq bif-awr nae aqyawf mr-eu mae. Khoernar, duqpanq ghaq nar Irjirtuv mirkhanq-anr of-ir-euq mae arlawq. Irjirtuv hawr-eu aqyawf ha paeqzaq teu-aq, sharnoeq paq ghae-aq, Irjirtuv aernar mirtsaq-anr laer aermawf nga. Irjirtuv-anr jawr-eu tsaq mae laf-euq, maqngeur nar maqtsaq-a laf. Aqbyaqhaq Miqyaer-anr maqnarhaq ni jawr-ir-aq, jawr-ir-awr nae laeq-ir-aq, aqyawf-euq miqzaq anqdzaq paq-aer pyeuflar. Arlawq jaqmyawf myawf-awr nae aerkhawf Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae yapuq-ir-aq, taqjawr-ir, daqjawr-ir laer khawf maqaer naeq-a, jawr-ir laer khawf maqaer naeq-a. Miqyaer-anr maqnarhaq mirnae, haeq teumirnae Miqyaer-anr maqnarhaq ni mr-eu teujeq laeq-ir nya de. Nar irtsaf lawr nae, Miqyaer irtsaf-anr aernaeq-aq, taqjawr-ir laer aernaeq-eu mirnae, irtsaf maqjawr-ir mirnae maqlaeq-ir-aq de. Teumirnae Miqyaer nawq-anr taqmr laer aer-eu jeq maqmr nar, yawmuiq muiqdzaeq bae de. Mr-eu jeq teu Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf nar mr ghae-awq. Aqjox dur nga aernar, Yaqkov Miqyaer-anr narhaq mae. Noeqtaq nya ma laq? Heugar mirkhanq-anr Beqlarseqba-anr oekeuv-awr nae Miqyaer-anr shar-awr nae, Miqyaer nae Yaqkov ir-awq. Nawq-euq zaqdeuq uvdeuq heugar bibaw biza le ma. Nawq-euq mawrdo khawf heugar ya ghoflar taef-a laer aer khoer-aq, aqkar nar 400 khof dzeur-ir-awr nae, nyiq juir ghaq dzaeqni, nyiq lan ghaq dzaeqni ya ghoflar-euq mae arlawq. Nar nymr pov-aq, Yorsaev lawr nae, Yorsaev-aq, ir-awq laer taef-aer maqngeur-eu dzoeqdzaq za nga. Hae iqnan Kalizaq ghawqmya ghaq นายก อบต. ส อบต. Javluf nga lawr. Aqyawfmaf gharduq guiqlanq shar caw de. Iqnan ngar mrshawq ngar, นายก nyiq ghaq-anr arlawq, Kalizaq นายก nyiq ghaq-anr cawq-awr nae ghaq bifnaeq le, guiqlanq shar caw ma de. Miqyaer nawmaf-anr zmq taef-a, nuinanq nuiyu anr-awr nae Miqyaer nae bizmq lawq laer heulof-aer ghaq bifnaeq ma. Arlawq teumirnae Yorsaev-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeqza-awr nae dzoeqdzaq za-eu mae. Teumirnae tiqghaq navnav mirtsaq-anr khawf dzoeqdzaq yamr nya. Aerkhawf Miqyaer kur-euq tsawrhaq de, nuima huiq-awr janrghae-eu jeq bidov larni maqngeur. Nar Yeqsur khawf zaqnanq ngae lawr, ya caevjawr-ir mae lawr. Sanqpaq Heqlor tae-eu mirnae caevjawr-ir-awr nae of lar mae lawr. Sanqpaq Heqlor khoerghaq aqyawf-anr tae ghaq shir-eu nar teumirnae, Irjirtuv teu-aq mirtsaq-anr dur mae. Aerkhawf tiqdzerdzaq-aer nar mirtsaq-anr teu yawqghaq navluf-anr taqjawr-ir laer aer maqngeur de. Nar yawqghaq navluf yajawr-ir laer maqngeur. Teumirnae Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aer ngae, ngaq-anr aqjeq laer aermawf nya. Khoerghaq-anr aerluf-aer maqngeur, heughaq-anr aernaeq-eu lof maqngeur. Khoerghaq dzaw-ir mirnae yadzaw-ir-a. Khoerghaq maeqnan can tae-ir nae sanqbof dzaw-ir mirnae maqdzaw saq nya-eu jir yamawr-a arlawq. De teumirnae Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aqjeq pyeuflar. Teumirnae Yaqkov hawr Yorsaev shir-eu gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer tiqnyiq smr. Arnavni noeqpoeq-awr noeqmeuq-aq, arpoeq bifpeuq-awr shaqgha naeq-eu gar nae mawrlar-eu mae. การให้คุณค่านั้นเห็นได้จากการยอมจ่ายราคาและการยอมลำบาก De, teumirnae nawr gaq ma laer nar gaq-eu mrdov shardov laf arlawq. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq-ir ma. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq jeq nga aernar, iqbax naf-eu tsawrhaq yawqhar yawqha iqbax maqpyaeq-aer, aqcawq iqbax maqpyaeq-a laer noeq-eu mae. คนที่รู้สึกผิดไม่สามารถยกโทษให้กับตนเอง และคิดว่าคนอื่นไม่ยกโทษ De, iqbax naf-eu tsawrhaq laer aernar, nyiq jeq laer aermawf nga. De, iqbax naf-eu nar beu shaqzanq keuvle khaeq-awr khav-eu gar yadaq, arlawq, yawshaq yawzanq jeq nargawr, aerma yaqkhaer yaq-eu jeq yapuq yamawr puq hawmawr-eu tiqjeq de. Aerkhawf ngar heugar aer-eu ha teujeq-anr aermawf maqngeur. Iqbax naf-eu nar, iqbax naf-eu nar, iqbax maqaer dov-euq mirnae, iqbax maqshar pyaeq-eu mirnae, iqbax maqpyaeq-eu mirnae, nuima lafkhoer shardawv taq-awr nae, iqbax khoer yawnaf-anr shardawv taq-awr nae, kanteuvni yawdaef daef-awr nae, yawqhar yawqha iqbax maqpyaeq, aqcawq-anr iqbax maqpyaeq, arlawq, aqcawq-anr iqbax maqpyaeq-eu mirnae aqjeq-aq, aqcawq khawf iqbax maqpyaeq-a laer iqbax taqtaq-aer noeqdoer noeqdoer-aer jawrgar aermawf le de. Teumirnae, hae, Yorsaev-euq maernmr bawqbawq, heu-aq Yorsaev maernmr bawqbawq de. Yorsaev maernmr bawqbawq-aq aqyawfmaf yawqhar yawqha iqbax maqpyaeq-aer, Yorsaev-aq iqbax maqpyaeq-a laer noeqbanq noeqbanq-aer jawr-eu nga arlawq. Teungae tiqjawr Yorsaev teu yasiq ngae yabi dovle-eu mae, ngoeryoer-eu mae. Aqghoe, ngaq maernmr bawqbawq heu, ngar iqbax pyaeqnaeq-eu maqbaw-ir. Ngar aqyawfmaf-anr teunav nar gaqnaeq-eu maqbaw-ir. Aqjox-aer tuvlof noeqlaeq noeqlaeq-aer jawrlar le. Iqnan Kalizaq ghawqmyani Miqyaer ngaq-anr maqgaq-eu paq nga-ir. Miqyaer ngaq-anr maqcawba naeqlaf nga-ir. Miqyaer ngaq-anr maqsheuqghae-eu paq nga-ir. Miqyaer ngaq-anr maqhawpir naeqlaf-eu paq nga-ir. Miqyaer ngaq-anr maqgaq nga. Miqyaer ngaq-anr maqcawba naeqlaf nga. Hae, Sanqpaq Yeqsur ngoer ngoer jawr mae. Aqbur, aqli-or, ngaq-euq zaq-or, aqjox-aer teulof-aer noeq le le. Ngar nawq-anr teunav nar gaq-awr ngaq-euq daefzir lawrnaeq ngae keuvni laer. De teumirnae, nawr nawq-euq nuima lafkhoer iqbax taqluf nar, yawqhar yawqha iqbax maqpyaeq nar, aqcawq-anr iqbax maqpyaeq-a, aqcawq iqbax taq taef-a laer noeqnoeq jawr nya de. 2 Gawrliqtu deuvma 7 deuvzaq 9-anr nae 10 keuvni aertaq-euq, Ngar nawmaf-anr bi noeqshaq-euq mirnae laqkhaq caer-eu maqngeur. Nawmaf noeqshaq-eu khoer baqdanae noeqpov noeqpar-euq mirnae laqkhaq caer-eu mir-a. Ngamaf-euq baqdanae nawmaf guiqlanq tiqpawf-iq maqya smq-ir ni, Miqyaer nuima tsaq-eu lafkhoer nawmaf yanoeq shaq-euq mae. Miqyaer-anr yawzeu baw-eu lafkhoer noeqshaq-eu jeq-aq, kakhof-eu jeq zani noeqpov noeqpar-eu jeq bidov lar-eu mirnae, nuima cawv paq-aer ghae-eu jeq maqngeur-a. Aerkhawf, mirtsaq-anr taf-eu noeqshaq-eu jeq-aq, shir-eu jeq-anr saqler-eu mae. Hae, Yorsaev-euq maernmr bawqbawq aqyawfmaf mirtsaq-euq noeqshaq-eu jeq, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer maqngeur, Miqyaer nuima maqtsaq-eu lof-aer, Miqyaer yawzeu baw lof-aer maqngeur, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu ni-euq guvguv-aer noeqshaq noeqshaq-aer, aqyawf-euq aqnyir Yorsaev-anr, aqyawfmaf-euq aqnyir Yorsaev-anr guvguv-aer khanqlanr khanqlanr-aer jawrluf-a. Arlawq, teumirnae haeqgar tiqkawv lof-aer tiqpov guima lawq. Khoerjeq Yaqkov hawr-eu Yorsaev shir-eu gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq laer tiqnyiq smr. Iqbax naq-eu tsawrhaq yawqha yawqha iqbax maqpyaeq-aer, aqcawq iqbax maqpyaeq-a laer noeq-eu mae. น้องมีอะไรที่รู้สึกผิด สารภาพกับพระเจ้า และพระเจ้าก็ยกโทษ de. Nawr yawqha-euq lafkhoer iqbax naf-eu jeq jav nar, Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq-awr nae, Miqyaer nae iqbax pyaeq-awr, khoerjeq bipyaeq-awr nae-euq nuima sarlar-awq. Maqtaeq deuvma 27 deuvzaq 5 aer-eu, Yurdav pyur khoer uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer bi anr yaf-awr dov-ir-awr nae, yawqhar yawqha pafsaef ir-euq mae. Sanqpaq Yeqsur anqdzaq-euq Yurdav lawr, pyur 30 byav-anr nae, nar, teunav nav-aer janrnaeq ngaq-ir laer hawmawr ngae tiqjawr, heu maqpar anqdzaq ma laer noeq-eu-awr nae pyur 30 byav khoer pirma deuq-anr bifnaeq ler ngae maqhageuf khof-a. Teumirnae dzaeq anr naeq-awr nae, aqyawf nuima cawv duidui mae, ngoer duidui mae, ghawqshaq ghae duidui mae. Aerkhawf, ghawqshaq-aer ghae-eu khoer-aq, noeqpov noeqpar-eu gar maqsheuq keuv lef-a. Aqyawf yawqhar yawqha kawqlanr pafsaef ir-eu mae. De teumirnae, teugar noeqpov noeqpar-eu laer maqkur-a de. Teu-aq Miqyaer nuima maqtsaq-eu, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu nuima cawv-eu jeq laer kur-a. Ghawqmya ghaq noeqcawv lar nar, maqtsaq-eu jeq janr-ir, janr haw haw-eu ประชดประชัน, aqjir baqdawr yawqhar lavtanq lavnar-eu teu-aq, de khoerjeq noeqpov noeqpar-eu laer maqkur-a. Aqdir aernar, tiqghaq nav hawngae, Beqtuvluv-aq, Yurdav navmaqtser mrbanq-a jeq. Yurdav tiqpov mrbanq taef nga, khoer tiqpov anq. Aerkhawf, Beqtuvluv-aq, nawr Yeqsur nae jawr khoerghaq nga aer nar, maqsiq, maqngeur, maqngeur laer aernar, smq pov byanni-euq Yeqsur-anr maqsiq laer Yeqsur-anr byaerdzae-euq Yurdav tiqpov taef nga. Beqtuvluv-aq smq pov byaerdzae-euq. Aerkhawf, Beqtuvluv aqjeq-a irdov nae ngoer-awr nae, aqyawf nuima cawv mae, ghawqshaq ghae mae. Aerkhawf noeqpov noeqpar-eu jeq mawr nae, Miqyaer iqbax pyaeq-eu jeq hageuf-euq mae arlawq. Maqtaeq deuvma 26 deuvzaq 75 aer-eu, khoerngae Beqtuvluv Yeqsur nae aqyawf-anr yapoer maqdoer lar-euq minav-aer, nawr ngaq-anr maqsiq nya nya laer smq pov keuvni pyaer taef-a laer aernaeq-eu dawq khoerdawq-anr noeqdov lar-euq mae. Khoermirnae, aqyawf dov-ir-awr, nuima cawv-eu lafkhoer ngoer duidui-eu Aqyawf nuima cav-eu khoer, aqyawf noeqpov noeqpar-eu jeq-anr sheuqkeuv naeq mae. De, aqduimaf nuima cawv-eu nyiq jeq jav nya nga tov nar, Miqyaer nuima maqtsaq-eu nuima cawv-eu jeq nar, yawqha yawqha coeqlar deuqlar paq-aer iqbax taqtaq-aer noeqdoer noeqdoer-aer jawr-eu, Yorsaev-euq ardov deuq deuq khawf, arlawq, hawghae ngae nar, Yurdav khawf, aerkhawf noeqcawv-eu khawf noeqpov noeqpar-eu gar sheuqkhof laf nar, laeq-ir-eu teu-aq tiqjeq maqngeur. Laeq-ir-eu laeqbymr tawv-awr nae, laeq-ir-eu gar nae dzawgeuf nar, yawdoer laer taef maqngeur. Yawmuiq jeq dovlar nya. Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq deuq gharduq yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq dovlar nya mae. Aqmeq. De teumirnae, Yorsaev aqyawf ardov deuq iqbax taqtaq-aer iqbax nafnaf-aer jawr-eu gar nae, haeq gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq laer, iqbax naf-eu tsawrhaq yawqha yawqha iqbax maqpyaeq-aer, aqcawq iqbax maqpyaeq-a laer noeq-eu mae. คนที่รู้สึกผิดไม่สามารถยกโทษให้กับตนเอง และคิดว่าคนอื่นไม่ยกโทษ Aqjox nga laer aqgar nae mawrlar nga aernar, ardanqbae sanqbof deuvma 50 deuvzaq 15-anr nae, Yorsaev-euq ardov deuq aqyawf ha-euq aqda shirdzeur-euq nga laer yamawr ngae aer-eu, Yorsaev aqdui-anr byae-awr, aqduimaf nae aqyawf-anr yawdoer jeq janrnaeq-eu lof-aer, aqyawf aqdui-anr, aqduimaf-anr janrkhuf lar-eu law maqsiq. Khoermirnae, tsawrhaq khaer-awr Yorsaev-anr heulof-aer bi aernaeq ler-euq mae. Nawqda maqshir-euq minav-aer, dawq heulof-aer biftaq yaf-euq mae. Nawmaf Yorsaev-anr heulof-aer aernaeq-awq. Nawq-euq maernmr deuq nawq-anr yawdoer janrnaeq-euq mirnae, aqyawfmaf-euq yawbanq yawlaeq hawr-eu aqyawfmaf-euq iqbax-anr pyaeqnaeq-awq laer, ngar nawq-anr shar-eu ma. Nymq-mr nawqda-euq Miqyaer-euq kuirlaf pyeuf-eu ngamaf nae mrbanq lavlaeq-eu iqbax-anr pyaeqnaeq laf-awq. Aqyawfmaf Yorsaev-anr khoerlof-aer ngaeqnaeq ngae, Yorsaev ngoer-euq mae. Yorsaev aqjeq mirnae ngoer-eu jeq la? Aqjeq mirnae ngoer-eu aernar, oqseu aer-eu lof-aer, ngaq-euq maernmr bawqbawq-or, ngar nawmaf-anr teunav nar-aer gaq ngae, teunav nar-aer ngaeqghae naeq ngae, teunav nar-aer ghawqshaq gaq naeq ngae, iqbax pyaeqnaeq dzeur-eu khawf, aqjeq ghae-eu maqjan le, aqjeq ghae maqhageuf le, aqjeq ghae maqjan coer nya. Yorsaev ngoer-eu lof-aer Sanqpaq Yeqsur jir ngoerluf-a de. Nawr aqyawf iqbax pyaeq-eu jeq-anr maqhageuf ngae, nawr aqyawf gaq-eu jeq-anr maqhageuf ngae, aqyawf ghawqshaq gaq-eu jeq-anr maqnoeq muiq maqnoeq mawrnya gar Yeqsur ngoerluf-a. Haeq aqyawf ardov bawqbawq arlawr. Tiqjeq lawnmr-aq, jaceuq naeq paq ghae nga, laeq-ir-eu gar laeq-ir-euq ma, mrlaeq ma, mrbanq-eu mir-a laer hageuf-eu khoer, aerlaw hawrkhawf, dzeurlaf ngae, Yorsaev yaeqbawq-anr maqjanr-eu khoer-aq, ardov deuq, aqyawfmaf, Yorsaev aqyawfmaf-anr yawlaeq maqngeur jeq maqjanr-eu khoer-aq, aqyawf da Yaqkov baqdanae paq laer noeq. Ngaq khoerjeq Irsaqyar noeqmawr lar nya. Irsaqyar deuvma 6 lafkhoer aertaq, sanqpaq Ursiryar shir ngae khof, Irsaqyar Sanqpaq Miqyaer-anr yamawr-euq mae. Sanqpaq Ursiryar daefluf ngae-aq, sanqpaq-anr noeqtmq noeqtmq jawr nga. Aerlaw hawrkhawf ni, sanqpaq shir ngae khof-aq, aqdir aqmar Miqyaer-anr yamawr nae, khoerngae tiqjawr-aq, aqyawf-euq daefzir muiqlar parlar gar yamawr-a. Teumirnae haeq heu ngae-aq, aerma, yawmuiq yawdoer tiqdzerdzaq nar yawdoer nga. Aerkhawf tiqdzerdzaq nar yawmuiq aqjeq nga aernar, Yorsaev iqbax pyaeq-eu khoer-aq, Yaqkov baqdanae pyaeq-eu taef maqngeur-a. Yorsaev aqyawf Sanqpaq Yeqsur nuima taq-eu lof-aer, Yeqsur lof-aer iqbax pyaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Ngar aernaeq nya de, Miqyaer nawq-anr muiq-a, ngaq-euq baqdanae maqngeur, yaerdawq khawf nymr baqdanae maqngeur, Miqyaer nawq-anr dawrcoeni nawq-anr gaq-awr nawq-anr iqbax pyaeqnaeq laf mae. Nawq-anr gaq mae. Daef khoerghaq heughaq khoerjeq heujeq baqdanae maqngeur, Sanqpaq Yeqsur dawrcoeni nawq-anr gaq mae. Nawr aqgar jawr aqjeq mr law hawrkhawf, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr gaq-awr nawq-euq iqbax pyaeqnaeq mawf-awr, nawq-euq cawq pyeuf mawf-awr, nawq-euq dawqpae taeqni yawqjawr navluf yawqgar navluf nawq nae jawr nae nawq-anr cawba naeq mawf mae. Daef teumirnae Yorsaev ngoer-euq mae, aqyawf ardov bawqbawq maqjan coer nga laer arlawq. Teumirnae gar nae dzawgeuf jeq aqjeq laer tiqkawv lof tiq nyiq smr, iqbax naf-eu tsawrhaq yawqha yawqha iqbax maqpyaeq-aer, aqcawq iqbax maqpyaeq-a laer noeq-eu mae. คนที่รู้สึกผิดไม่สามารถยกโทษให้กับตนเอง และคิดว่าคนอื่นไม่ยกโทษด้วย arlawq. Yorsaev-aq, aqmyan nae iqbax pyaeq-eu maqsiq arlawq. Sanqpaq Yeqsur khawf nyiq tanr khof khawvlar ngae nae iqbax pyaeq dzeur-a de. Aqdui jan-awr nae hageuf nar ghaq mae arlawq. Ardanqbae deuvma 50 deuvzaq 15 uqshoe gui gar nae aer-eu, Yorsaev-euq ardov deuq aqyawf ha-euq aqda shirdzeur-euq ngae, shirdzeur-euq nga laer yamawr ngae aer-eu, Yorsaev aqdui-anr byae-awr, aqduimaf nae aqyawf-anr yawdoer jeq janrnaeq-eu lof-aer, aqyawf aqduimaf-anr janrkhof lar-eu law maqsiq. Yorsaev aqyawf maerdmr deuq-anr byae mae laq? Yorsaev aqyawf-euq ardov bawqbawq-anr janrkhof naeq taef-a laq? Ma, Yeqsur nawq-anr maqbyae-a de. Yeqsur nawq-anr nuima maqpaer-a de. Yeqsur nawq-anr maqhaw teq maqhaw der-a de. Yeqsur nawq nae yawdoer jeq janr-eu gar yawdoer janrkhof-eu laer, maqmuiq-eu jeq janr-eu gar nawq-anr maqmuiq-eu jeq janrnaeq-eu laer maqhawluf-a de. Nawq-anr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer nawq-anr cawba-aer nae bibuq-ir-eu laer aqyawf hawluf mae laer bisiq duq mawf nya arlawq. Ardanqbae deuvma 50 deuvzaq 17 khoerlof gar yasiq ngae tiqjawr aqjeq laer, aqyawfmaf Yorsaev-anr khoerlof-aer ngaeqnaeq ngae, Yorsaev ngoer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur nawq nuima lafkhoer aqyawf-anr maqnoeq poeq maqnoeq muiq gar, aqyawf-anr iqbax partaq gar, Yeqsur ngaq-anr maqgaq nga, Miqyaer ngaq-anr naeq-aer maqjawr nga, Miqyaer ngaq-anr maqcawba naeqlaf nga laer nawr noeq-awr nawr ngaeq-eu khoer yagaq ngae, Miqyaer myavbir dov mawf-aq. Miqyaer ghawqshaq shaq ghae luf-aq, Sanqpaq Yeqsur ngoer luf-aq, Yeqsur nawq-anr gaq mae laer siqduq-awq. Miqyaer ngaq-anr gaq mae aer-eu. Nawr ngaq-anr gaq mae. Ngar nawq-anr gaq ma. Tiqkawv lof tiq yar pov-aer ma, tiq nyiq smr. Nawr ngaq-anr gaq mae, ngar nawq-anr gaq ma. Nawr ngaq-anr gaq mae, ngar nawq-anr gaq ma. Nawr ngaq-anr gaq mae, ngar nawq-anr gaq ma. Armyav pov ma aer-eu. Oeq pov arlawr, 96 pov par dzerlar siq de aer-ir de. Ngeur mae, Yeqsur nawq-anr gaq mae. Nawr khawf Yeqsur-anr gaq khof naeq-a. Yorhaq deuvma 11 deuvzaq 35, yaerbof lafkhoer nae nymr dzaeqdzaeq-eu deuv aqjeq laer aertaq jeq laer, Yeqsur ngoer-euq mae. Haeq ngar nar-aq, Yeqsur aqjeq mirnae ngoer-eu jeq laf? Laqzaqlur shirbyov-euq mirnae laf? Ngar aernaeq-aq, arcuiv tiqkhaeq yaghawq khoermirnae arcuiv nuima ciqtuiv lawr dur. Aerkhawf maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf nar ngae nae siqnya beu nar aqjeq janr ler le laer aqyawf siqnya-eu mirnae, Laqzaqlur shirbyov mae laer ngoer maqngeur-a. Khoer ngoer-aq, aqjeq mirnae ngoer-a laer aernar, huiqdzaeq dzaeq-eu-aq, Laqzaqlur-euq aryuif deuq ghawqshaq ghae gar haw haw-aer ngoer caw-eu, ngoer gar haw haw ngoer caw-eu, ghawqshaq ghae gar haw haw-aer ghawqshaq ghae caw-eu de. Nawr ghawqshaq ghae luf gar Sanqpaq Yeqsur khawf ghawqshaq ghae luf-aq, or lar mya laq? Nawr ngoer yoer gar aqyawf khawf ngoer yoer ler luf-aq. Aerkhawf ngar noeq-a huiqdzaeq dzaeq aqjeq la aernar, aqjeq mirnae ngoer-eu la aernar, Laqzaqlur-euq aryuif nyiq ghaq khoer maqjan-eu mirnae lawr, Yeqsur aernaeq-eu gar, shir-eu khawf ya ghofdaef lar mae, nawq bi ghofdaef lar ma laer aer gar, aqkar lawr nawr ghofdaef lar taef-a laer, Yeqsur par pyaer par ngaeq par ngaeq par jawr maqnga laq? Yeqsur khoerngae ngoer-aq, maqngeur ler, iqnan nae bi ghofdaef lar ma laer aer nae, Laqzaqlur dovle-awq laer aer ngae tiqjawr, mawrtawv tawv taq-euq khoer arlawq. Heulof maqngeur dui-a. Tawv taq mirnae laer ya tsawq-eu jeq nga lawr, lafbuiq gar noeqmawf lar nya. Laqzaqlur-or, dovle-awq. Laqzaqlur-aq, teungae-aq, khoerbav mqtav mirkhanq-anr le-awr nae-euq, khoerjeq lawr, Morseq, Aqbyaqhaq, Yaqkov naeq-aer uiqler taq-awr nae sarkir kamq kamq-anr jawr nga. Miqyaer aqyawf-anr yawr cawba laf laer nar, Yeqsur, Laqzaqlur, ngaq tsawrmyanr kur gar dur nya le. Mqtav mirkhanq jawr dae nae, Laqzaqlur, tersar teu beu ngaq-anr shuq nya ler teu. Laqzaqlur, Yeqsur tersar nya, Yeqsur tersar, ngar nawmaf nae jawr maqpar danr nga de. Mqtav mirkhanq jawr mawf khawf maqpar jawr nya. Aerkhawf ngar mirtsaq khoertav ya ghof-ir nga siq, khoerjeq mirtsaq khoertav ngar garma mr jir-eu mir-a. Laqzaqlur, Yeqsur-or le ma laer nar, laer tsawqkhof durlef-eu jeq nga lawq. Haleluya! Yeqsur ngoer-eu khoer-aq, aqyawf aryuif bawqbawq maqjan-eu mirnae, Yorsaev ngoer-eu khoer-aq, aqyawf ardov bawqbawq maqjan coer-eu mirnae, nawr maqjan coer luf ngae, Miqyaer ngoer luf-aq. Nawr maqjan coer ngae, Yeqsur ngoer luf-aq. Nawr Yeqsur-anr taqbi ngoer, Miqyaer-anr taqbi ngoer, Yeqsur-anr laqkhaq bi caer ler lawq. Aqmeq. Lormav deuvma 8 deuvzaq 1 aer-eu, nymq-mr Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawr-awr, shiqshaq-eu nuikhanr maeqnan maqcan-aer, muiq-eu saflar-euq lafkhoer canluf-eu tsawrhaq deuq-aq, yarkhaq dar-eu gar maqpar yadaq. De, Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, Yeqsur Kali-euq baqdanae, Miqyaer-euq zaqyo baqdanae yarkhaq dar-eu jeq-anr nae yabuq-ir ma. Shir nar, dar-eu khoer-aq, shiqbuir-anr yama-anr ya ir mae laer dar-eu jeq-anr nae yabuq-ir ma. Mqtav mirkhanq-anr yajawr ler mae laer dartsaev naeqlaf-eu mae. De, Yorsaev ardov bawqbawq aqyawfmaf yarkhaq dar lar gar, aqyawfmaf-anr yaeqbawq-aer janr lar gar, aqyawfmaf-anr byae-awr aqyawfmaf-anr lafpov pov khof naeq lar gar lawr. Lafpov pov khof nar คือการแก้แค้น Arlawq, yawdoer jeq janr khoer yawdoer jeq janr khof lar gar guvluf-aq. Aerkhawf, guv-eu taqguv, Sanqpaq Yeqsur ngoer-eu lof-aer Yorsaev ngoer-eu nga. Ardov bawqbawq-eu teulof aqjox noeqle ler teu, aqjox maqjan coer-eu nya. Teunav nav hawpir naeq-eu, teunav nav ngaeqghae naeq-eu, teunav nav hageuf naeq-eu, yarkhaq dar lar gar, yawdoer jeq janr lar gar taqpar guv lawq. Aqjeq mirnae aernar, 1 Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 9 aer-eu, aqdui yawqha-euq iqbax yawqha aerdov nar, Miqyaer-aq sarjax zif-awr, dawrtsaq-eu lafkhoer aqdui-euq iqbax pyaeqnaeq laf-awr, aqdui-euq maqtsaq maqdawr dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf-eu mae. De, teumirnae iqbax dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf-eu mirnae, guvkhar maqpar za, taqpar guv lawq. Sanqpaq Yeqsur iqbax pyaeq dzeur-eu mae. Yaqkov hawr Yorsaev shir-eu gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq laer, iqbax naq-eu tsawrhaq yawqhar yawqha iqbax maqpyaeq-aer, aqcawq iqbax maqpyaeq-a laer noeq-eu mae. คนที่รู้สึกผิดไม่สามารถยกโทษให้กับตนเอง และคิดว่าคนอื่นไม่ยกโทษ ทั้งๆ ที่ยกโทษแล้ว พระเยซูยกโทษแล้ว Arlawq, dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-ir ma. Arlawq, Yaqkov hawr-eu Yorsaev shir-eu gar nae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq aqdir iqbax pyaeq-awr, Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae hawnya-euq mae. คนของพระเจ้ายกโทษจริงๆ และมองสิ่งต่างๆ จากมุมมองของพระเจ้า De, teumirnae nawr jir aqdir aqmar Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf nar lawr, aqdir iqbax ya pyaeq-a de. Aqdir iqbax pyaeq-awr nae Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae ya hawnya de. Haeq heugar nae siqlar mae. Nawr iqbax taqtaq-aer, iqbax nafnaf-aer, nuima narnar, nuima bawbaw-aer, nuima paerpaer, jabu jadoer-eu gar nae siqlar. Teulof-aer nar, nawr aqdir iqbax maqpyaeq-aer Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae maqhaw nya lar ngaq siq laer siqlar de. Teumirnae nawr nawq-anr lavtanq lavnar naeqlaf-eu, nuima lavnar lavcawv naeqlaf-eu tsawrhaq-anr aqdir iqbax pyaeqnaeq-awr nae Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae hawnya lar. Heu-aq, Sanqpaq Yeqsur nae dzawgeuf paq-aer ghae, Yorsaev nae dzawgeuf paq-aer ghae gar nae-aq, arlawq, aqjox-aer hawnya nga aernar, Lormav deuvma 8 deuvzaq 28 ghaqkhaer Pawrluv khawf bikhaeq bikhav Miqyaer-euq gar mr-eu baqdanae, arlawq, aqyawf-euq tsawrhaq nae iqbax bitaq, yarkhaq bija, binyaef-anr kuv binyaef-awr nae, arlawq, arsaq saqlar ngae-aq, Sanqpaq Naeqlor nae-euq kawqlanr bitov law hawr khawfni, aqyawf, arlawq, haeq haeq lor jan-aq, Lormav deuvma 8 deuvzaq 28 tiq nyiq smr, Miqyaer aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq-euq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar-eu mae laer aqdui siqnya ma. Miqyaer nae noeqtaq-eu lof-aer pyeuflarni aqyawf tsawrhaq khoerdeuq-anr kur-euq mae. Haleluya! De teumirnae, aqdui-euq daefzir lawr, nawq-eu daefzir lafkhoer khawfni-euq nuima narlar-eu, nuima cawvlar-eu, nuima-anr maqmuiq-eu jeq yapuq yamawr haw maeq nawq. Aerlaw hawrkhawf khoer-aq yawdoer laer taef maqngeur-a. Ngar yaerbof dzawzaq-anr bi aer ma lawr. Miqdzaq nae maqpuiv, diqpuq nae maqkhov-eu gar taevdov taq-euq saeqma micaer tiqkanr-iq maqjav luf durni, maqshaq maqzanq-eu gar, shaqzanq maqdaq-eu gar sheuqghae nyalar-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a, arlawq. Teumirnae aqdui-euq daefzir miqdzaq nae bipuiv, diqpuq nae bikhov, maqawq-eu yawshaq jeq yamawr-euq teu-aq yawdoer laer taef maqngeur-a. Nuima taq-eu tsaq nar, arlawq, Miqyaer teudeuq zmq-awr nae yawmuiq jeq bidov lar-eu laer ghae luf-aq. Teumirnae haeq Yorsaev-euq daefzir nae heu dzawgeuf par ghae mae. Aqyawf ardov deuq nae bi anqdzaq, Portirpaq-euq miqzaq nae iqbax bitaq, kuv yajawr-ir. Aqyawf muiqnaeq-eu tsawrhaq taqngaer de laer aer-aq, nyiq khof byanni bi ngaer tsaev. Aerkhawf, Miqyaer-euq aryamq tsaqlar ngae-aq, aqyawf, arlawq, Miqyaer nae ciqgor naeq-euq mae. Nuinanq nuiyu taq-eu tsawrhaq deuq-aq, aryamq tsaqlar ngae Miqyaer ciqgor naeq ma aer-eu lof-aer, Yorsaev nuinanq nuiyu taq-awr nae aqjeq keuvle teurle-eu khawf dawqghof maqdov ni, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-awr Miqyaer dawqpae taeqni-euq cawqcawq-eu lafkhoer Miqyaer-anr guv-eu lafkhoer aqyawf yawdaef daef-eu mirnae aryamq tsaqlar ngae-aq, Miqyaer nae ciqgor naeq-euq mae, arlawq. Ardanqbae deuvma 45 deuvzaq 5 dzeurlaf ngae, arlawq, Yorsaev aqyawf ardov bawqbawq-anr aernaeq haw mae. Gaq ma, taqguv, iqbax pyaeq ma, taqnoeq doer laer aernaeq haw mae. Aernaeq haw-euq khawfni-euq aqyawfmaf maqjan ni pyeuf-ir nae maqngeur lawnmr ma, arlawq. Ardanqbae deuvma 45 deuvzaq 5, arlawq, par ghofler ngae aqjox aertaq nga aernar, Yorsaev aqyawf ardov bawqbawq-anr aernaeq-eu, Nawmaf ngaq-anr anqdzaq-eu mirnae nuima taqcawv. Yawqha yawqha nuima taqpaer. Aqjeq mirnae aernar, daefzir bibuq-ir-eu gharduq nawmaf-euq maeqhu ngaq-anr heugar bi oe-euq ghaq Miqyaer mae. Teumirnae aqyawf ardov bawqbawq-anr iqbax pyaeqnaeq-aer, arlawq, Miqyaer hawkhaeq-anr nae Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq-anr hawmawr nya-awr nae iqbax pyaeqnaeq nya-euq. Ardanqbae-eu deuvma 45 deuvzaq 8 Yorsaev paraer-eu, Ngaq-anr heugar bi oe-euq ghaq nawmaf maqngeur-a. Miqyaer mae, heugar bi oe ghaq, ngaq-anr bi oe ghaq, Miqyaer nae ngaq-anr paqlawr-euq aqda bigeuf naeqlaf-awr, aqyawf-euq nymr dawqtawvluf-eu sanqpaq bigeuf naeqlaf-euq uqtaf, Irjirtuv mirkhanq dawqtawvluf-anr dzoeq-eu ghaq bigeuf naeqlaf-euq mae. Miqyaer nae, Miqyaer nae, Miqyaer nae. De teumirnae ngar aernaeq nya, Miqyaer nae nawq-anr aqgeu gar sheuqnaeq taq-awr nae bijawr yaf-euq-a. Nar dzeurlaf ngae nawq-eu daefzir lafkhoer maqawq-eu yawshaq jeq, nuima-anr narlar nuima-anr deuqlar-eu jeq aqjeq jav yaf la? Miqyaer nawq-eu daefzir laeqhmq-eu laer yawmuiq jeq bidov lar-eu laer, Miqyaer miqdzaq bipuiv lar, diqpuq bikhof lar-eu khoer-aq, arsaq saqlar ngae-aq, nawr shmr shmr caer pyeufluf gar, shmr shmr khaef pyeufluf gar, maqpoeq-eu shmr bidzae-euq shmr pyeufluf gar, taev myawf-awr taev muiq-awr taev taf-awr Miqyaer nawq-anr zmq-eu laer bi keuvle-eu jeq pyeuf nga laer nawr hawmawr nya ma laq? Teumirnae haeq-eu gar Yaqkov hawr Yorsaev shir-eu gar nae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq aqjeq laer tiq nyiq smr. Miqyaer-euq tsawrhaq aqdir iqbax pyaeq-awr, Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae hawnya-eu mae. คนของพระเจ้ายกโทษจริงๆ และมองสิ่งต่างๆ จากมุมมองของพระเจ้า Arlawq, ardanqbae deuvma 50 deuvzaq 18-aer nae gui-aer ma. Khoernar, aqyawf-euq maernmr deuq khawf le-awr, aqyawf-euq maeqshi awv byav-awr aer-eu, Hawsher, ngamaf nawq-euq kuirlaf ma. Khoerngae, Yorsaev aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Taqguv. Ngar Miqyaer-euq jawrduq-anr jawr-eu nga laq? Nawmaf ngaq-anr yawdoer janr-eu laer tov-euq khawf, Miqyaer nae yawmuiq jeq bidov larni tovnaeq laf-euq nga. Heu-aq, iqnan pyeuflar taq-euq lof-aer, tsawrhaq ghawqmyani-euq daefzir-anr bibuq ir-eu gharduq nga. Khoermirnae, nawmaf taqguv. Ngar nawmaf hawr-eu nawmaf-euq zaqdeuq-anr yawmuiq paq-aer hawsav naeq ma. Yorsaev aqyawf-euq maernmr deuq-euq nuima lavsar naeq-awr, aqyawfmaf-anr dawq nanqyuni ngaeqnaeq-euq mae. Arlawq, maqsiq Yorsaev maqngeur lawnmr-aq, aqjox janr jeq-a. Ngar noeq-aq, Yorsaev maqngeur lawnmr-aq, bawqbaq-anr arcar armar taef-aer, arcar armar arcar armar taef-aer, uqduq khof-awr ircuf gheu puf-awr gheudov laf-awr, arcar armar taef-aer, arcar armar taef-aer, ircuf gheu puf-awr gheudov laf-awr, arcar armar taef nae paq laer noeq le-a lawq. Yorsaev heulof janrnaeq nga laq? Ma, Yorsaev-aq, nanqyuni ngaeqnaeq-awr nae, iqbax pyaeqnaeq-awr nae, Miqyaer hawkhaeq-anr nae haw ardov pawqpawf-or. Taqguv, taqnoeq shaq, taqnoeq cawv. Heudeuq dawqtawvluf heu-aq, Miqyaer siqnya siqnya pyaeq-awr nae bipyeuf lar-eu jeq pyeuf mirnae, tiqjeq maqngeur-a, taqnoeq guv laer aernaeq-eu mae. Teumirnae, maqsiq nawr iqbax naf-eu jeq javle la, zaftaq-eu jeq javle la? Yeqsur-anr aernaeq-awr nae iqbax pyaeqnaeq-awr, iqbax pyaeq-awr nae nawq-anr nuima lavnar-eu tsawrhaq khawf iqbax pyaeqnaeq-awr nae Miqyaer-euq hawkhaeq-anr haw. Arlawq, ngaq-anr Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq khoertav jawr ngae-anr noeqmawr lar nya. Aqda Miqyaer-eu, ngaq-anr tafsaef lafluf-eu deuq-anr iqbax pyaeqnaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf aqjeq janrluf le laer maqsiq nya laer iqbax pyaeq. De teumirnae, nawq-anr lavtanq lavnar-eu tsawrhaq-anr deuq-anr iqbax ya pyaeqnaeq nya. Sanqpaq Yeqsur lof ya aer nya, Yorsaev lof aer nya. Aqyawfmaf tiqjeq siqnya-awr nae janr maqnga. Miqyaer aqyawf siqnya siqnya-aer ghawqshaq gaq gaq-aer yawmuiq jeq bidov lar-eu laer bi keuvle-euq nga laer hawmawr nya lar-awq. Teumirnae, dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Miqyaer-euq tsawrhaq aqdir iqbax pyaeq-awr, Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae hawnya-eu mae. คนของพระเจ้ายกโทษจริง และมองสิ่งต่างๆ จากมุมมองของพระเจ้า Arlawq, ngeur lawnmr-aq, Yorsaev heu smr jeq janrnya mae. Tiq, dawrtsaq-eu lof-aer, ngaq-anr lavtanq lavnar naeqlaf lof-aer, hae, ngar nawmaf-anr 17 khof bi shaq-ir la laer ngaq-anr janrnaeq laf-euq lof uqshoe aer lof-aer, arcar mar taef-awr nae ircuf bi gheu puf taef puf taef laf laf-eu aer ma. Aerkhawf heulof maqjanr naeq-a. Arlawq, maqngeur nar, ghawqshaq gaqnaeq-eu, ghawqshaq gaqnaeq-eu beu, tiqjeq maqngeur. Ngaq-anr yawdoer janrnaeq laf khawf ngar yawdoer maqjanr khof naeq laer aer khoer-aq ghawqshaq gaqnaeq-eu mae. Aerkhawf, yawdoer jeq maqjanr naeq khof naeq-eu khawf, yawmuiq jeq maqjanr naeq laer aernar khoer-aq ghawqshaq gaqnaeq-eu ghae mae khoer. Khoergar jir maeq laf Yorsaev? Maqjir-aq. Ghawqshaq gaqnaeq-eu taef-aer maqghaq-ir. Guiqlanq yawdzanr bifnaeq-aq. Guiqlanq yawdzanr bifnaeq-eu nar maqgeur gar keuvni, yawdoer jeq janrlar gar yawdoer jeq maqjanr khof naeq-eu taef-aer maqngeur. Yawmuiq jeq zapaq-aer maqgeur gar, yabif-eu laer maqngeur khawf, yawqha yawqha daefdzaq nya. Ghofler-awq, jawr-ir-awq, jawr byov-ir-awq, ngaq-anr taq larmawr laer khoerlof maqngeur-a. Ghoqsheq kharmuiq-eu mirtsaq-anr bijawr nae ngaeqghae bosav naeq-a arlawq. Teumirnae, haeq Sanqpaq Yeqsur khawf tov lof-aer mae de. Aqdui aqyawf-anr puiq-awr muir-euq khawfni, aqdui geur-eu lof-aer shiqbuir lanma-anr maqbi ir naeqlaf. Shiqbuir lanma-anr maqbi ir naeqlaf-eu taef-aer meuq-eu mirtsaq khoertav khardaef, yawqha khardaef kharlov lof-aer bidaef-eu maqngeur. Aqdui-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf. Aqdui-anr ghawqshaq gaqnaeq-eu taef-aer maqngeur. Aqyawf aqdui-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf arlawq. Ardanqbae deuvma 50 deuvzaq 19 nae 21-anr tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Taqguv, ngar Miqyaer-euq jawrduq-anr jawr-eu nga laq. Nawmaf ngaq-anr yawdoer janr-eu laer tov-euq khawf, Miqyaer nae yawmuiq jeq bidov larni tovnaeq laf-euq nga. Heu-aq, iqnan pyeuflar taq-euq lof-aer, tsawrhaq ghawqmyani-euq daefzir-anr bibuq ir-eu gharduq nga. Khoermirnae, nawmaf taqguv. Ngar nawmaf hawr-eu nawmaf-euq zaqdeuq-anr yawmuiq paq-aer hawsav naeq ma. Haeq hawsher. Iqbax pyaeq-awr Miqyaer hawkhaeq nae hawnya. Ghawqshaq gaq-eu taef-aer maqghaq ni guiqlanq yawdzanr bifnaeq-euq mae. Iqbax pyaeq-eu taef-aer maqngeur, yawmuiq jeq janrnaeq-euq mae. Yeqlaqmir deuvma 29 deuvzaq 11 haeq heu zawr muiq-eu yaerbof ardeuv mae de. Tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Ngar ngaq nae nawmaf-euq gharduq bawqtov tov taq-eu jeq-anr siqnya-eu ma. Bawqtov heu-aq, nawmaf-anr yawdoer jeq maqbi keuvle-aer, yawmuiq-aer bidaef dzaqlar-awr, nawmaf arsaq yawmuiq-aer saqni noeqtmq-eu jeq bif-eu bawqtov ma. De khoerjeq, Yorsaev aqyawf 17 khof khof ngae nae mawrle maeq lawr, mawrle-eu jeq za maeq lawr. Mawrle-eu jeq za khoer aqyawf arcuiv jadov yawkawr-aq. Aerkhawf jadov maqkawr lawnmr-aq, aqyawf ardov deuq maqbyae nga khoer arlawq. Aqyawf ardov deuq maqbyae lawnmr-aq, duqkhanq-anr maqnyaef-anr nga. Maqanq dzaq nga. Duqkhanq-anr maqnyaef, maqanq dzaq lawnmr-aq, Irjirtuv mirkhanq-anr maqya jawr-ir nga. Irjirtuv mirkhanq-anr maqjawr-ir lawnmr-aq, Pawrtirpaq nymr maqya jawr-ir nga. Pawrtirpaq nymr maqjawr-ir lawnmr-aq, Pawrtirpaq miqzaq nae iqbax maqya taq nga. Pawrtirpaq miqzaq nae iqbax maqya taq lawnmr-aq, kuv-anr maqya jawr-ir nga. Kuv-anr maqya jawr-ir lawnmr-aq, heugar lafkhoer jawr-eu aqgaf ja uir hawr kaqmur ciq mirnae khoernyaf-anr yufmav mav-euq dawqtsuif maqyurdov naeq nya nga. Aqyawfnyaf-anr dawqtsuif maqyurdov naeq nya lawnmr-aq, sanqpaq nae yufmav mav-euq dawqtsuif maqyurdov naeq nya. Sanqpaq, paqlawr-eu yufmav mav-euq dawqtsuif maqyurdov naeq nya lawnmr-aq, sanqpaq-anr nae teq le-eu ghaq geufler nya mae-aq. Sanqpaq-anr lafov ghaq maqgeufler nya nga. Sanqpaq-anr nae lafov ghaq maqgeufler nya lawnmr-aq, Irjirtuv khawf maqbuq ir nga, maqya shir jir nga. Aqyawf paeqzaq khawf maqya daef ir ni ya shir jir nga. Hae, aqyawf sanqpaq-anr nae teq le ghaq maqgeuf lawnmr-aq, Yaqkov-euq zaqdeuq uvdeuq yashir jir nga. Yaqkov-euq zaqdeuq uvdeuq shirjir lawnmr-aq, yaerbof aqdui-anr maqkeuv le-a. Yaqkov zaqdeuq uvdeuq shirjir lawnmr-aq, Yeqsur maqdaef le-a. Yeqsur maqdaef le lawnmr-aq, aqdui kakhof-eu jeq maqza. Haesher, teu yawqjeq navluf-anr nae Miqyaer aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq yawmuiq jeq bidov lar gar. Aqmeq. Yorsaev nuima taq-eu tsaq-awr iqbax pyaeqnya-awr Miqyaer hawkhaeq-anr nae hawnya-eu mirnae, teumirnae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq tiqpov par-aer ma jeq laer, Miqyaer-euq tsawrhaq aqdir iqbax pyaeq-awr Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae hawnya-eu mae. คนของพระเจ้ายกโทษจริง และมองสิ่งต่างๆ จากมุมมองของพระเจ้า Dzawgeuf arsaq saq-eu jeq. Yaqkov hawr-eu Yorsaev shir-eu garnae dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq-aq, daefpoeq-eu daefzir khawf shir yamq tsaqlar-euq nar yashir-euq mae. แม้ดำเนินชีวิตที่มีคุณค่า ก็มีวาระสุดท้าย Maqsiq, tsawrhaq teu armyav เปอร์เซ็นต์ byanni yashir-eu tsaq. 100 ghaq-anr nae 100 ghaq yashir-a laf-ir. Khoer tov nar beu, ngar khawf yashir-a laf. Nar nawr khawf yashir-a laf. Khoer ngar taef-aer maqshir, nawr khawf yashir nar beu tiqjeq maqnga lawq. Yawqha navluf yashir mae arlawq. Aerkhawf shir ngae, shir-eu navmaqtser guvlar paq-aer ghae jeq khoer-aq, shir nar aqgeu gar ya ir-eu khoer mae de. Teumirnae yawqghaq navluf yashir mae. Daef, aerkhawf maqshir-eu khoer daef ngae-a daefpoeq-awq. Daefpoeq-awr nae shir yamq tsaqlar ngae shir myav miv taef-a arlawq. Siqzaq deuvma 3 deuvzaq 1-anr nae 4-eu keuvni haeq lof-aer taq. Mq heu siq-eu uqmov mawrshar-eu dawqtawvluf-eu gharduq aryamq baw-awr, yawqjeq navluf-eu gharduq yamq law jav-eu mae. Daefle-eu aryamq baw-awr, shir-eu aryamq khawf baw-eu mae. Ngoer-eu aryamq baw-awr, laqkhaq caer-eu aryamq baw-eu mae. Tsawrngoer ngoer-eu aryamq baw-awr, garnyae nyae-eu aryamq baw-eu mae. Arlawq, aryamq aqyawf-anr aryamq-anr aqyawf aryamq jav-eu mae. Arlawq, uqshoe guilaf-eu lof-aer Heqbyaer deuvma 9 deuvzaq 27 aer-eu, tsawrhaqzaq tiqpov yashir-eu mae laer aertsaev taq-euq mae. Shir-euq nar, yarkhaq yabi dar-eu mae. Teumirnae, shir-eu heu-aq yawqghaq navluf yashir nga. Aerkhawf, shir-eu taf-aer huiqdzaeq-eu jeq par jav nga siq laer aernar, shir-euq nar, yarkhaq yabi dar mirnae, aqgar ya ir-a laer irduq shiqbuir lanma hawr-eu mqtav mirkhanq-anr, ngar shiqbuir lanma maqir mawf nya. Ngar shir nar mqtav mirkhanq jawrler mawf nya. De, ngar shiqbuir lanma maqir mawf nya. Teumirnae, ngar taef-aer maqir mawf-eu maqngeur. Ngar paeqzaq tiq ghaq maqbi ir mawf nya. Ngar aqkaqzaq tiq ghaq maqbi ir mawf nya. Taq ir ler, taq ir ler, taq ir ler, uvlanr, taq ir ler, taq, Teumirnae ngar khardaef khoerkeuv ngar khar ghaenya lof ngaq nav jav-eu kharjav-eu jeq. Zmq-awr nae aqkaqzaq shiqbuir lanma maqir maqbi ir ni mqtav mirkhanq-anr bi-anr ler mawf nya. Shiqbuir lanma-anr tsawrhaq bi cuiv ir mawf nya. Mqtav mirkhanq-anr tsawrhaq bi myaqlar mawf nya. Maqsiq ngar, heugar mirtsaq khoertav ngaq tsawrmyanr maqbof taq khawf-anr ngeur. Aerkhawf shiqbuir lanma-aq, jatov ni bi boftaq ma. Aqjeq-anr yanr de. Shiqbuir lanma-anr bi oe luf-eu tsawrhaq bi cuiv ir luf nga laer bi boftaq lawq. Tiqghaq taef khawf aqjeq mirnae aernar, shir-eu teu-aq guv jeq maqnga. Aerkhawf shir nar aqjeq keuvle khoer nga. Sharnoeq par ghae jeq. Jaceuq deuvma 92 deuvzaq 12. Ngamaf nuima zaqsiq tsawrganr anrlarni, ngamaf yawqha-euq arnan aryamq sawr nyani maeqnaeq laf-awq. Yawdaef daef ngae, aqjox ghae-awr nae, shiqbuir lanma ir-eu tsawrhaq gheudov khof nyani aqjox ghae-awr nae, mqtav mirkhanq-anr ghanr-anr nyani, cawq-anr nyani, jawqle ma le, mqtav mirkhanq le ma le, shiqbuir lanma taq ir laer cawq khof nyani. Ardanqbae deuvma 50 deuvzaq 22 nae tiq nyiq smr. Yorsaev hawr-eu aqyawf-euq aqda-euq nymrkhanq zaqdeuq-aq, Irjirtuv-euq lafkhoer jawr-eu jawr, Yorsaev 110 khof byanni daef-euq mae. Yorsaev Erpaqleq-euq zaqdeuq smq zir-anr keuvni yamawr-euq mae. Maqnarseq-euq zaqyo Maqkiqlar-euq zaqdeuq-anr khawf, Yorsaev-euq aqkuir pawqtsuif-anr ciqcu huiq yaf-euq mae. Khoerngae, Yorsaev aqyawf-euq maernmr deuq-anr aernaeq-eu, Ngar zirjir le shaw-iq mir-a. Aerkhawf, Miqyaer nawmaf-anr aqdir hawnaeq le mae. Mirkhanq heukhanq-anr nae nawmaf-anr sheuqdov ghae-awr, aqyawf nae Aqbyaqhaq, Irtsav hawr-eu Yaqkov-anr kamq taq-euq mirkhanq-anr sheuqghae naeqlaf taef-a. Khoernar, Yorsaev Irsaqleqlav-euq zaqdeuq bi kamq-eu gharduq aer-eu, Miqyaer nawmaf-anr aqdir hawnaeq le-awr, nawmaf ngaq-euq shaqyoeq khawf, heugar-anr nae yurdav lef-awq. Yorsaev-aq, 110 khof khawf ngae shir-euq mae. Aqcawq aqyawf-euq mawrdo-anr javghaq duiv-awr nae, mawrdmq-euq lafkhoer baf-anr taq-awr, Irjirtuv-anr bijav-euq mae. Teumirnae, Yorsaev-euq mawrdo khawf marmir khoerlof jan-awr nae-euq, 400 khof jav-awr nae, Yorsaev nae heulof aertaq-euq 400 khof dzan-ir ngae, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr oe-anr ngae 70 ghaq dzaeq-eu khoer 400 khof dzaeqni jawr ngae tiqjawr, 2 lan baf dzaeqni nyiq jir ghaq ni dzaeqni byanlar-awr nae Morseq nae sheuq-awr nae ledov-euq mae. Arlawq de. Dzawgeuf arsaq saq-eu jeq aqjeq laer-a laer tiq nyiq smr. Daefpoeq-eu daefzir khawf, shir yamq saqlar-euq nar yashir-eu mae. แม้ดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่า ก็มีวาระสุดท้าย Yorsaev-anr arlawq aqyawf daefpoeq-eu gar haw nar bishir paq-aer maqghae-a. Aerkhawf shir yamq saqlar-eu mirnae yabi shir mae. Arlawq, Ardanqbae deuvma 50 deuvzaq 26 aer-eu, Yorsaev-aq 110 khof khawf ngae shir-euq mae. Aqcawq aqyawf-euq mawrdo-anr javghaq duiv-awr nae, mawrdmq-euq lafkhoer baf-anr taq-awr, Irjirtuv-anr bijav-euq mae. Khoerjeq tiqnan keuvlar ngae-aq, saqlaq arjeq shir ngaq jer laer aer-eu yagaq taef-a de. Taqjan, taqjan, maqshir-aq, mqtav mirkhanq-anr daefluf le. Mirtsaq khoertav jawr ngae daef-eu navmaqtser daef le. Mirtsaq khoertav jawr ngae laqkhaq caer-eu navmaqtser, mqtav mirkhanq-anr laqkhaq caer caer jawrler le. Aqmeq. Mirtsaq khoertav lawnmr-aq ghawq ngaq lawr arlawq. Teq teumirnae taqjanr de, ngar shir-a laer ngae, ngar mqtav mirkhanq-anr daefluf ma de. Aqmeq. Yeqsur jan-eu tsawrhaq khoerlof mae. Shir-a laer aer nga laer maqbyov-aq, mqtav mirkhanq-anr ghofdaef ler-a. Nawr lawr nae, nawr yawduq baw ma laq arlawq. De, khoerjeq tsawrmaf-euq daefzir hawngae de, Aqbyaqhaq 175 khof, Irtsav 180 khof, Yaqkov 147 khof, Yorsaev 110 khof. Teumirnae tiqjawr sar tiqjawr arkhof nymr le gar yamawr-a arlawq. De, Panmaeq deuvma 2 deuvzaq 11, 1, 2, 3. Naqbawr tsof-awr gaqnya-eu tsawrhaq deuq muiq-eu saflar nae Kalizaq armur-anr aernaeq-eu dawq-anr yawmuiq-aer narhaq-awq. Nyiq pov tiqpov shir-eu jeq ghaqler-euq tsawrhaq-anr maq lav narlar nya. Nyiq pov tiqpov shir-eu jeq aernar, mawrdo shir-euq nar saflar shir-eu jeq, shiqbuir lanma-anr ir-eu jeq, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr maqtaf. Aerkhawf, tiqpov taef-aer daefle-euq tsawrhaq nyiq pov yashir-a. Mawrdo yashir taef-aer maqngeur, saflar yashir-a, shiqbuir lanma ya ir-a. Aerkhawf, nyiq pov daefle-euq tsawrhaq, aermawf-aq mawrdo daefle taef-aer maqngeur, saflar paw daefle-eu tsawrhaq tiqpov taef-aer maqya shir-a. Tiqpov lawnmr-anr yashir mae mawrdo-aq. Aerlaw hawrkhawf saflar mqtav mirkhanq-anr yadaef ler mae. Aqmeq. Panmaeq sanqbof deuvma 21 deuvzaq 8 aer-eu, guvcoer-eu maqjan-eu nuidav davlar paq-aer ghae-eu jeq mr-eu tsawrhaq saef-eu, banq-awr khaqmiq sheu-eu, nyirpaq shavma geuf-eu, tanqpanq aqma mawrkawr uqduq tanq-eu hawr-eu, jaqmyawf myawf-eu deuq, tsawrhaq heudeuq-anr-aq, of-eu jawrduq-aq, miqdzar dzarshuir dofluf-eu miqdzaq-eu lanma, heu-aq, nyiq pov tiqpov shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Shiqbuir lanma-anr ir-eu teu-aq, nyiq pov tiqpov shir-eu jeq pyeuf-eu mae laer aertaq-euq mae arlawq. Teumirnae haeqnymr arlawq, Yaqkov hawr-eu Yorsaev daefpoeq-awr shir-eu gar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq aqjeq jeq nga laer, tiq aqjeq laer, gaq-eu tsawrhaq shir ngae, tsawrngoer ngoer-eu-aq, muiq-awr tsaq-eu jeq pyeuf-eu mae. การไว้ทุกข์เมื่อคนที่เรารักจากไปนั้นเป็นสิ่งที่ดีและควรทำ Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, arnavni noeqpoeq-awr noeqmuiq-eu-aq, arpoeq bif peuq-awr shaqgha naeq-eu gar nae mawrlar-eu mae. การให้คุณค่านั้นเห็นได้จากการยอมจ่ายราคาและการยอมลำบาก Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, iqbax naq-eu tsawrhaq yawqha yawqha iqbax maqpyaeq-aer, aqcawq iqbax maqpyaeq-a laer noeq-eu mae. คนที่รู้สึกผิดไม่สามารถยกโทษให้กับตนเอง และคิดว่าคนอื่นไม่ยกโทษ Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tsawrhaq aqdir iqbax pyaeq-awr, Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae hawnya-eu mae. คนของพระเจ้ายกโทษจริง และมองสิ่งต่างๆ จากมุมมองของพระเจ้า Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, daefpoeq-eu daefzir khawf shiryamq tsaqlar nar yashir-eu mae. แม้ดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่า ก็มีวาระสุดท้าย Guiqlanq shar ma. Or, ghawqshaq gaqnya Da Miqyaer-or, iqnan ngamaf tiqkawv lof-aer Yaqkov hawr-eu Yorsaev shir-euq gar nae dzawgeuf-eu ma. Nawr aqyawf ghaq-anr aqyawf aqgeu ghaq aqgeu tiv-anr jawr nga laer, khoertiv-anr tsaqni yawshawr saflar maeqlanq kale naeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, daefnan siq-a shirnan maqsiq-a. Pafshuir taef-aer paf ga ga-eu maqngeur-a. Aerkhawf tiqdzerdzaq-anr ya aernar, mirtsaq khoertav tiqzir daef-eu taef-aer maqngeur-eu, saflar irduq nyiq gar jav-eu khoer maqjan, Yeqsur Kali-anr maqhageuf nar, shiqbuir lanma-anr ya ir mae laer nawq-eu dawq toeqmaeq taq-eu. Yeqsur Kali jan nar, shir nar mqtav mirkhanq-anr ya jawrler-eu mae laer toeqmaeq taq-euq gar, ngaq ha jan-awr nae dar heugar nawq-eu dawq ya narhaq geuf-eu aqgeu ghaq maqkaq, nawq-eu dawq yagaq ngae tiqjawr nuima larghov pan-awr nae, ngar Sanqpaq Yeqsur-anr jan ma. Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awr nae shir nar mqtav mirkhanq-anr ya jawrler ni yawduq lavbaw ma laer noeq-eu tsawrhaq-anr nawr toeqciv naeq-awr, nawr aqyawf naeq-aer jawrnaeq-awr nae kakhof-eu jeq za-eu yawduq bibaw lawr. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae daefpoeq-awr nae, aqkar karzir khawf nawq-euq mrpoeq lafsawq zani yawdaef bidaef nya lawr. Nawq-eu guiqlanq bikeuv lawr. Ya've Miqyaer guiqlanq bif-awr hawpir naeq. Ya've Miqyaer aqyawf-euq myavpyawq nawq-euq khoertav yawshaef byalef-awr, nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq lur. Ya've Miqyaer, aqyawf-euq myavpyawq nawr jawrpaw ciqpyawr lef-awr, nawq-anr nuisar of-eu jeq bifnaeq lur. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.